Chi gyd yn gwybod bydd ddim yn fan enfawr o'r ce artificial yma. Diolch i drefn bod hi'n gwych gyda'r tîm cartref Llanymddyfri mewn lle. Mae wedi sychu tymed bach bod y glaw yn dechrau disgyn eto. Mae'r carped yma'n berffaith ar gyfer rygbi agored heno. Ni wedi cael cwbl o crackers mor beller yn Super Rygbi Cymru. Beth am un fach arall heno wrth i'r porthmyn groesawu. Pen-y-bont i banc yr Eglwys. Dyna i chi'r glaw lan ar dopiau dyffryn tywi. Aros i'r tîmau i ddod mas. Dyma Pen-y-bont yn dod. Y tîm oedd mas ar i'r car artificial. Pen-y-bont yn teithio ar ôl colled. Drwm lan Mhont y Pŵl. Tîm arall a golli lan yng Ngwent. Llanymddyfri'n dod mas. Sawl newid i'r ddau dîm. Chwech newid i Llanymddyfri ers colli nos Iau ddiwetha lan yn Glynebwy. 3 yn y pac. Jamie Hughes ar y pen rydd, yr ifanc dynamic Tian Sparrow yn gwisgo 7 a'r pwerus Osian Davies yn safle'r 8wr. Joe Powell yn captain yn symud i'r ail reng. McDonald sy'n gwisgo 9, Lee Rees ar y fainc. A profiad Adam Warren a cyflymdra Cian Abram, y ddoi newid arall. Pen-y-bont yn cyrraedd ar ôl hefyd colli lan yng Ngwent. Pŵl ar roi stwffad i nhw yn y pen draw. 7 newid ac ar bapur mae'n edrych yn bwerus. Harry Olding, Dylan Burrows, Alfie Thomas i gyd yn codi o'r fainc i ddechrau. Thomas yn Academi y Gweilch, felly hefyd Evan Hill yr ail reng. Y garw o Driscoll yn gapten. Haneri newydd yn Harvey Nash a'r hynod ddylanwadol Luke Price. Storm Benjamin wedi bod trwy'r wlad iddi. Faint o drwbl all Ben Evans greu o'r asgell heno. Yn dyfarnwr ni, Lucas Yendel heno. Okay, time on. Rygbi wedi bod yn Super Rygbi Cymru eleni. Gemau agos, lot o bwyntiau, sawl cais. Beth fydd ar ein cyfer ni heno wrth i Llanymddyfri fynd ben a Pen-y-bont. No advantage here, you've got to knock on the floor. We're going to come back for the first knock on. First knock on, lads. Ifan yn cyrraedd wrth yn ochr i. Mae di oeri lan yn Llanymddyfri yn sicr. Do lan dros topiau'r bannau, oedd y tymeredd yn disgyn, yr glaw yn dod lawr. Mae'r glaw yn dal i disgyn Ni wedi cael cyfnod 2 awr fych sych. Ond mae di oeri Ifan. Eisiau rygbi dwymon i lan nhw. Ie, yn bendant. Mae'r gres wedi oeri tyma bach a mae'r glaw yn dechrau pigo. Felly, mae'r tir mynd i fod yn dda, mae'r pel yna yn mynd i fod yn llithrig. Mae'n bwysig iawn bod y cwirdeb yna gyda'r ddoi dîm yma, os maen nhw moyn llwyddo prynawn yma. Wel, sgrym gynta'r gêm. Harry Olding yn ennill y gic gosb yn erbyn Gabe Hawley. Fydden ni drafod cyn y gêm. Gabe Hawley dod trwy system yr alltudion. Yn Ealing oedd e. Wel, mas oedd y gic yn ei erbyn neu felly jyst yn erbyn y pac. Y pac gath bach o drwbl lan yn Glynebwy nos Iau ddiwetha. Dyna i Harry Olding. Gwr o bach o brofiad yn yr NFL. Pen-y-bont. Bynel a Price yn mynd i weithio gyda'i gilydd hyn o newid cyfeiriad maen nhw'n neud nawr. Mas o'r drws cefn edrych am le. Ymlaen mae di mynd o ddwylo Ed Howley. Doi dîm hyn o Ifan sy'n moyn wario rygbi. Galle a dyle hon fod yn agored reit. Ie, fi'n gobeithio bydd yr ymodau ar glaw ddim yn tynnu bant o ffordd mae'r ddoi dîm a moyn wario yn gelfydd iawn tu ôl. Unwedig, ni'n gwybod bod Llanymddyfri yn draddodiadol y tu ôl yn gryf iawn, ond mae Pen-y-bont, ti'n gweld be maen nhw'n treial wneud, maen nhw'n treial ymlygu unan, unwedig yn ei strwythurau nhw yn ymysodol. Maen nhw'n treial trafod y bel, maen nhw'n treial tynnu ddyn ôl yn ddwfo na
a dod â chwaraewyr ar y bêl. Felly dwi yn edrych mlaen i weld sut bydd y ddoi dîm yn mynd. Kickbox gan Harvey Nash. Davies yn dod mlaen. Ddim yn casglu ddi. Dyw ddim wedi mynd mlaen. Mae pêl rygbi'n teimlo'n wahanol pan maen nhw ar y 4G yma. Mae'n llithrig mewn ffordd gwahanol i fan diwyd. Mae'n synthetic o llithrig. Mae'n od iawn i treol ddisgrifio. Mae'n sicr yn mwy llithrig pam chi yn ware ar y tir yma. Sa'n gwybod yn union beth yw'r reswm am hynny. Ond mae yn anoddach pan mae'r glaw yn dod. Mae'n neud y bêl na yn hynod o llithrig. Ffind o lle, mae Llanymddyfri'n trial wneud troi nôl tu fewn oedd Cian Abram yn gorfod wneud. MacDonald, Gabe Holly. Mae'n slybyn o fachan. Mae'n fod yn ware ar y pen tin, 6 trodfedd, 4 modfedd. Tackle dda gan Nathan Evans, a mae fe wedi cael bach o stinga fan'na dwi'n meddwl. Bach o le mas yn llydan. Warren, y profiadol Adam Warren. Lot o brofiad yng nghanol y car, Rodri Jones a Adam Warren i Llanymddyfri. Hughes, profiad gyda fe. Amseru'r bas yn berffaith nath Jones. Jack Davies yn cael ei gymryd, ond y gic mlaen. A mae MacDonald ar ôl i, MacDonald yn casglu ac yn tirio. Gath e 2 gais ar ddiwedd y tymor diwetha yn erbyn Pen-y-bont, a fe sy'n cael y cais cyntaf wedi creu gan Cian Abram a Jack Davies. Cais cyntaf y noson i'r porthmyn i Llanymddyfri. Ar y teg, porthmyn ar ei ore. Yr ardal y dacl na'n gyfrym. Rodri Jones, y pwyll gyda'r bas, yn dangos i brofiadau, yn gwahodd i'r amddiffyn i ddod lan. A wnaethon ni sôn ar ddechrau'r raglen siwt mae Pen-y-bont yn amddiffyn. Pan maen nhw'n amddiffyn fel unigolion yn seithi allan o'r lein, o Rodri Jones yn gwybod hynny. A nath amddiffyn Pen-y-bont creu y gwaglen a i Llanymddyfri, ond na chi orffeniad gan y mewnwr gyda'r llinell cynorthwyol na, fel pob mewnwr da. Ie, wir. A'r trosiad yn un weddol syml i Johan Hughes. A mae hwnna'n neud un 50 o bwyntiau tymor yma i'r maswr. Ond dyna'r gic nôl tu fewn gan Cian Abram. A fel wedodd Ifan Phillips, y mewnwr George MacDonald yn cynorthwyo ar y lein ar y tu fewn. 7 i ddim y tîm cartref ar y blaen. Abram yn dal yr ail ddechrau, uchel oddi. Hon yn adeg bwysig iawn ym mhob gêm rygbi o'r ail ddechrau, fel chi'n dianc. Beth yw'r ddihangfa mas o'r 2 ar 20. Peidio ildio pwyntiau, peidio ildio ciciau cosp. A MacDonald. Yes. Cadw'r gic yn isel, gath hwnna i chyffwrdd. Oh, inside. Naddo, tu fewn o dde. Cadw'n isel yn effeithiol iawn. All Llanymddyfri fod yn bles iawn, da unan sio maen nhw wedi ymateb yn syth ar ôl mynd yn y blaen ar y llanfan lan. A fel nes i sôn Rhys, mae'n bwysig iawn ar ôl sgoro cais bod chi ddim yn ildio cic-osp na pwyntiau rwydd. A na'n union be mae Llanymddyfri wedi mynd wneud. Ie, o'r Llanymddyfri wedi cystadlu yma. Fel bachwr, Ifan, ti'n fan o'r reol na? Fel mae'r taflu mewn, os dyw i ddim yn syth a neb yn cystadlu chwarae mlaen. Wel, bydden ni wedi joio gael pan bydden ni'n ware. Sawl tafliad ddim yn syth dy fi. A falle bydden neb yn cystadlu. Ond na, dwi'n credu yn enwedig os dim neb yn cystadlu. Mae'n cyflymu'r gêm lan. Mae fe'n tynnu falle sgrym ddiangen allan o'r gêm. Ond y tro ni, with Llanymddyfri wedi cystadlu. A oedd yr tafliad yn bendant ddim yn syth. Da ni'n gweld Scott Baldwin yna. Bachwr, wrth gwrs. Oedd e'n siarad cyn y gêm am y pethach sylfaenol yna, fel bwrw'r y ddyn yn y lein, neu pethach bach yn effeithiol. Sy'n rhyfedd bod e ddim yn hapus. Ie, fi'n siŵr bod e'n hapus shot oedd y sgrym cynta di mynd, ond mae'n bwysig iawn bod y safleoedd gosod yn gadarn iawn
Enwedig falle pan mae'r amodau'n wael. Ti'n mynd lawr yr ochr dywyll, mae'n mynd Abram. Eisiau cymorth MacDonald na dros y bil. O Sian Davies, hwnna di mynd mlaen dyn ni'n gweud o law Pen-y-bont. Nathan Evans unwaith eto prop ar brop oedd hwnna. Ie, oedd hwnna'n teimlo'n bersonol oedd e. Y ddoi bropen tyn yn mynd erbyn I gilydd. Balls there. No, no. Os yna gyfle mas yn llydan fan hyn. Jack Davies, middi'r dyr cynta, cic arall trwyddo. Cwrso cic I hunan. Luke Price yn dod ar draws. Ond mae'r cais yn mynd I sefyll I Tommy Lewis. Cic arall yn creu trwbl I Pen-y-bont. A'r ysgellwr Tommy Lewis yn elwa tro mae ail gais I Llanymddyfri. O, nes ti weid, a os cyfle fan hyn, a mae rai chi manteisio I pa mae'r cyfleoedd yn dod yn anunion be mae Llanymddyfri wedi wneud. Maen nhw'n dangos pa mor danserus yw nhw. Yr ardal y dacl yn gyflym, Iwan Hughes yn tynnu'r bas nôl i'r cefnwr Jack Davies. Trad esmwyth, a wedyn yn rhoi'r gic na trwyddo. A wedyn yr esgellwr Pen-y-bont yn dod o gros yn methu gael gafel ar y bel. A wedyn oedd yr esgellwr Tommy Lewis yn llithro ar y bel, ond na chi gwaith taclus iawn, celfydd iawn gan Jack Davies. Yn esmwyth ar ei drad, a wedyn yn rhoi'r gic na trwyddo. Wedi cael ei mesur yn berffaith. A wedyn Tommy Lewis yn manteisio ar y cyfle. A mae hyn yn ddechreuad perffaith I Llanymddyfri. Perffaith I Lanymddyfri, dim felly I Pen-y-bont. Clinigol iawn mae'r porthwyn wedi bod. Hughes yn troi yn gynnar. A rwydd da fel arfer, ail drosiad I ail gais Llanymddyfri. 14-0 ar y blaen yn erbyn Pen-y-bont. Ie, mae rhaid ni cofio beth nath roi Llanymddyfri yn y sefyllfa yma wedd yr camgymeriad o'r lein. Felly mae'n bwysig iawn bod Pen-y-bont yn tacluso pethau lan tym y bach. Achos soch chi moyn rhoi cyfleoedd i'r olwyr yma. Mae'n ail ddechrau yn ffindo gwmws yr un dyn. Cian Abram a'r gic na yn arbennig. Siarad gyda Euros Evans cyn y gêm. I fan am y Scarlets ifanc sy'n dod mewn, ond maen nhw wedi pigo rhywun fel Cian Abram lan sydd ddim yn gysylltiedig â unrhyw rambarth nawr. Mae Llian Morgan, mae hefyd, mae fe'n neud pethach da man hyn, mae'n edrych pwysau ar gael a mae'n denu nhw i'r clwb. Fi'n credu bod y cydbwysedd sydd gyda nhw y pnawn yma yn eitha da. Ni'n gweld bod rhyw 9 neu 10 chwaraewr o'r Scarlets a hefyd mae chwaraewyr ifanc talentog iawn yn rhoi dwylo nhw lan hefyd fel nes I sôn Cian Abraham. A mae fe'n gret I weld y cymysgedd yma a bod Llanymddyfri yn llwyddo gael y chwaraewyr yma nôl a rhoi'r cyfleoedd I nhw ar achos nawn nhw dysgu eitha tipyn yn y gyngrair yma. Cam sefyll Pen-y-bont ddim yn gweithio I ffordd nôl o'r gic fox a ddim digon pell. Cyfle Iwan Hughes. Wpoen yn y cornel. Os mynd am y cornel, mynd am y cornel. O, ware teg, mae hwnna'n dipyn o gic gan y maswr. A'n union beth I moyn fel blaenwyr yn syth I gornel y dwy ar hugen na 5 metr allan o llinell cais Pen-y-bont. A os wneith Pen-y-bont ildio cais arall fan hyn, maen nhw mewn trwbl. Ble ti'n tybio mai am ysgarmes ymwydol bydd I. Am unwaith. Llanymddyfri ddim yn gywir. Cyfle bach wedi mynd am y tro. Hughes! Advantage over. Hwna wedi clirio'n dda gan Harvey Nash. Hynod siomedig fel y fforddwr. Ti'n hyfforddi dy hun ar lawr yn crymych. 12 munud ar y cloc, 14 pwynt ar reoli. Popeth ti wedi gweud cyn y gêm, bron wedi mynd mas o'r ffenest. Ie, oedd hi yn sicr. Fi'n credu o ran Pen-y-bont fyd. Fi'n siŵr bydde Scott Baldwin wedi sôn am fa mor bwysig yw'r dechreuad na, a maen nhw wedi dechrau'n araf iawn. A achos I camgymeriadau nhw, falle ddim y cais cynta, ond yn sicr yr ail cais na.
i gamgymeriad nhw sydd wedi rhoi nhw yn y safle yma. Ymlaen mae Llanymddyfri yn dod unwaith eto, newid y cyfeiriad, moyn pel gyflym. O, ryngipiad! Ond yr ail reng i hwnna, dwi'n meddwl. Dylan Burrows oedd ar bel. Tymach fwy ar y gic, bydde wedi gweithio neis. Ond o leia, mae wedi cwrso a wneud nuisance o un a nawr. O, oedd yr ail reng wedi darllen hwnna'n berffaith, ond oedd e ddim yn ffansio yr 80 metr i'r llinell cais. A'r gic, fi'n credu wedd yr opsiwn cywir, ond yr ysgellwr falle bach yn araf i ymateb. That's out! McDonald bach yn lwcus yn oedd y bil na mas ar gwrt ysgarmes. Mae eisiau rhywbeth fel yna i ysbardino Pen-y-bont. Wedi dechrau yn araf trwy gydol y tymor, mae fe'n broblem i nhw, ond sy'n mots beth maen nhw'n trial wneud. Dwi ddim yn gweithio. Darllen y chwarae'n wych chwarae teg, ond oedd e'n edrych rown le wedd y cyfnod le. Doedd i drod ddim lawr o gwbl. Oedd e ddim yn treial mynd amdani. Peth cynta na dde, oedd edrych nôl. Lain yn lan. Ben Evans yng nghanol ca. Neud metre ar ôl y gwrthdrawiad cyntaf. Benel, Price, o, llaw hyfryd. O, nid y bas ore. Gan Ewd Hewli, mae yna tu ôl i Macaulay Rowley. Oedd rhaid i fe stopo i drial derbyn y bas. Gwr yma wedi bod gyda tîm saith pob ochr, Pryden mas yn Kenya hefyd. Rhywbeth gyda fe. 3 cais y tymor yma. Lot o'r charts i gyd yn gweud a fe sydd wedi sereni. Na chi bas. Nath hwnna i gyd dechrau gyda'r rhediad gan yr ysgellwr Ben Evans, ond wnaethon ni sôn beth i'r ddoi man cyfuno, Ben Benel a'r profiadol Luke Price, a oedd y bas na yn gelfydd iawn gan y maswr allan i Ed Hawley, ond yn ffodus i Ben-y-bont. Y bas ola ddim cweit digon cywir ac yn colli'r cyfle i taro nôl yn syth. Cymryd cyfleon. Maen nhw wedi cael digon o feddiant mewn gemau, beth maen nhw'n wneud pan maen nhw yn y 2 ar hugen. Dyna'r gwahaniaeth wedi bod. Dyw hwnna ddim yn helpu. Cic rydd. McDonald yn mynd na'n sydyn. Lan i'r entrychion mae hon yn mynd. Cwrso mae Tommy Lewis. Dwi ddim yn siŵr os gath e Macaulay Rowley, ond mae'r bel yn agor lan. Gat! O! Cwrso hon mae Hafi Nash yn neud. Ni'n gwybod pa mae'r beryglus. Mae'r bel yn gallu bod just yn bryn. Jack Davies dros y bel. Oedd i Pen-y-bont i dal gafel ar y meddiant. Odyn! O, maen nhw wedi bwrdd i mlaen. O, unwaith to, cyfle eiraidd Pen-y-bont. Maen nhw'n gollwng y bel. Ceri mae Jack Davies oedd nôl na gyda dwylog e. Yn yr ardal y dacl, yn neud smonach ohoni. Yn neud just digon i gorfodi Pen-y-bont wneud y camgymeriad. Nothing for me, lad. Blue's gone up for the ball. It's gone backwards. That's where we play. Rhediad gan y canolor yn dadlwytho'r bel. Hafi Nash yn rhoi drod ar y bel, y cyflymdra. Yn ôl, Johan Hughes yn ei digon i atal un lan. Jack Davies dros y bel. Pwy oedd yn cyrraedd? Jevons oedd yn cyrraedd, fi'n meddwl ta wei e. Yr wythwr. Wel, falle oedd e'n lwcus i beidio gael ei gosbi a Jack Davies hefyd oedd e. Mae Penelyn ar y llawr. Cofiwch yn Llanymddyfri. Mae ca pel drod a ca rygbi mae hefyd. Milyn, llinellau milyn sy'n bwysig, nid yr ei gwyn. Scrum yn dod o dan bwysau. McDonald, nôl yn y boced, mae Hughes. Wel, na beth ti moyn. Os ti yn y scrum na, ti'n edrych lan le mae'r lain. Agosau at hanner ffordd, cic wych gan y maswr. War y teg, Johan Hughes. Ein ddigon o brofiad ag erbyn nawr, ni wedi gweld i sgiliau trafod e. Ond mae hen ddigon amser dag ar y bel. Mae'n ymlacio, dwi ddim yn gwyllti, a mae'n rhoi'r cic na mewn sy'n codi'r pwysau ar ei dîm. A fel pac, na'n union bych chi moyn. Mae'r scrum falle mynd sian ôl touch, dan bach o bwysau. A wedyn y gic na nôl lan i hanner ffordd. Lain Pen-y-bont yw i yn ddigon syth. A'r hyrddiad yn dod hefyd o'r pac cyn i Llanymddyfri ymateb rhywfaint. Don't change! Dal i gadw ddi mewn y Tyler Olding. Blue to ground! Cendryd yn yr engflan, Harry a Tyler Olding. Cic arall yw i.
gan Nash. Eto, ddim cweit digon o bellter. That's fine, he's Mae Coli onside. Rowley'n ennill y bêl. O Driscoll enllodd i y mas yn llydan. Ed Howley, ni'n gwybod pwy mae'r beryglus i'r gŵr yma. Torri un tacl, torri un arall. Sneb yn moyn taclo fe, dadlwytho. Nôl tu fewn i gat. Chwarae'r naw, mae Jamie Hughes. On the 5. O, gwaith gwych gan Ed Howley, y bas hir Okay. wrth y mewnwr Harvey Nash. Oedd y sgarmes ymudol na'n bwerus fyd gan Pen-y-bont. Nath gorfodi falle fynd am y gic a wedyn y bêl yn dod nôl i Pen-y-bont, ond war y teg Ed Howley ni wedi gweld sawl gwaith 5 ar 20 ar ei gefen e. A'r Cris 15 yn y golchsiod. Ond gwaith da iawn gan Ed Howley. Ie, ni'n gweld yr ail chwarae fan hyn. A middi dyn yn rwydd i fan, dwi. O, mae mor gelfydd yn ffordd mae'n redeg. Dwi wedi wario dage yn Castell Nedd a gwylio ge gyda Pen-y-bont dros y tymorau diwetha. Mae fe hynod o llwyddiadrus. I'r cefn yn ddewr, mae Pen-y-bont yn mynd. Trial gweithio ddi nôl i ddwylo. Tyler Olding. Edrych am ei drydydd cais o'r tymor. Ond dyn nhw'n gallu creu bach o momentum yn un nawr. Odyn nhw. No, out, out. Dyma'r foment fel bachwr pan ti moyn cofio ta melyn ti moyn targedu nege gwyn. Advantage blue. Mantes yw i tynnu hwn y lawr neu mewn yr ochr, un o'r ddau. Ie, nôl am y gornel ewn nhw. Off of me. A Llanymddyfri yn dda i atal i, ond yn anghyfreithlon. Can't come round the Fel side. mae long oedd i. Oedd y dyfarnwr yn sgrechen ato i fynd mas. A nath e penderfynu anwybyddu'r dyfarnwr. Aros yn ysgarmes ymudol, ond yn syth nôl at y gornel. Mae Pen-y-bont yn mynd. A mae Llanymddyfri dal o dan bwysau 5 metr allan. A'n cael un peth bydd yn meddylfryd Pen-y-bont a adeiladu'r sgarmes ymudol a unwaith eto. Dewch i ni weld os nhw'n ddewr. Dim cweit mor ddewr i'r canol maen nhw'n mynd ar lein yn effeithiol. Siwt mae'r hyrddiad. Mlaen maen nhw'n mynd. Y law yn yr awyr. Cais yn dod i Pen-y-bont. Jefan sydd ar waelod y pentwr. Yn gweithio'n galed i gael y cais yna. Sawl ymdrech i gael y bêl lawr. Neu Driscoll. Pwy ni we? Fi'n meddwl Thomas Jevans yw na. Ie, oedd e'n disgwyl ar yn ochel. Os chi'n mynd o'r tystiolaeth o'r sgarmes ymudol yn gynt ar... Wel, y 2 sgarmes ymudol yn gynt. Un ar hanner ffordd yn ennill tiriogaeth. Yr un cynni yn ennill y gic-gosb a wedyn Thomas Jevans, ar y teg, y pwyll yn cadw'r bêl na o dan yn reolaeth. A wedyn, yr sgarmes symudol yn bwerus iawn gan Pen-y-bont, a mae hwnna'n rybydd i Llanymddyfri. Benel yn cicio, mae Pist yn tynnu honna nath e yn aflwyddiannus. Ond mae Pen-y-bont wedi ffindo ffordd nôl mewn i'r gêm. Ie, mae'n edrych fel bod y safleoedd gosod yn gryf iawn gyda Pen-y-bont. Mae'r sgrym yn disgwyl yn gryf. A wedyn, y sgarmes ymudol na, 2 waith na'r sgrym yn gryf. A 2 waith ni wedi gweld y sgarmes ymudol yn neud metre. Hughes ar ail ddechrau i Llanymddyfri. Ben Evans yn ymlaen ar i'r bêl. Fe'n dipyn o chwaraewr, fi'n cofio gweld i'r chwarae'n ifanc iawn. Yn y system ysgolion a colegau. Fe gyda'r gweilch. Hughes! Nash. Sawl cic. Digon o bellter ar hwnna. Davies yn dod ymlaen ac yn casglu di. O dan bwysau. Gan sgoriwr cais Pen-y-bont, Thomas Jevans. Cam Lewis. Trial troi mas o'r dacl. Amddiffyn. Pen-y-bont yn effeithiol ar hyn o bryd. Yn fyr mo hwnna i Griff Evans. Good contest. Ie, dim problem yna. Nathan Evans yn codi ddi ar oedd i Harry Olding. Bant y fe ar rythr. Eisiau mewnwr. Nash yn cyrraedd just mewn pryd. O! Play on. Oedd e'n chwarae mantes. Lle ni wedi cael cam sefyll anfwriadol. For a scrum.
Credu taw Pen, fi'n meddwl ta Evan Hill gathi yn bac I Ben. Anodd i'w sgoi e. Mae'n gwtyn mowr, ond bydd e ddim yn diolch. Luke Price am hynny. Hawli. O dan y bil. Sef Llanymddyfri I symud. O, Sian Davies I yn y ffordd. Dim lot o le a lle fe fynd. Lot o las ar I benne. Pen-y-bont sy'n cael. You 5, Evan. Number 2. Y gigosp. Tra bod ni yn aros I weld beth sy'n digwydd, lawr â ni at Lauren. Matthew Jones, un o hyfforddwyr Pen-y-bont yn cadw cwmni I fi. We've seen a couple of promising attacks, halted by a knock-on or two. You finally found your way over and a route back into this game, Matthew. Yeah, we have, Lauren. Look, it was a bit of a slow start. 10 minutes didn't quite get into momentum. Conceded 2 early tries, but we spent a bit of time in their half, created lots, and yeah, got over the line there, which was a much-needed try. So look, the key is to spend some time in this half and keep hold of the ball because we're creating a lot of problems for the Llandovery defence when we are down here. Are you looking at this team, is that the momentum swing you needed? They've got their tails up at the moment. Yeah, I hope so, because look, they're two very similar teams, attack mindset, and Llandovery have shown their intent and their execution. Our intent there just lacked a bit of execution once or twice, but like I say, the more times, the more entries we have and repeat sets we have in this half, the better it'll be for us. Great, thanks for your time. Wel, gordafliad neu rhywbeth yn mynd o le yn y lain I Pen-y-bont, colli'r cyfle. Llanymddyfri a Jamie Hughes yn dod rown o cornel. Mae'n gorfforol hefyd mae heno. O'r y ddoi dîm ni wedi gweld yn amddiffynol Pen-y-bont yn treol taro Llanymddyfri yn ôl, ond ni wedi gweld y ddoi brop gan Llanymddyfri, maen nhw'n gryf iawn yn cario'r bêl. Yn yr amodau yma, bydd rhaid nhw'n mynd trwy pentwr o waith. Backwards! Llanymddyfri yn ennill falle'r frwydr yn yr awyr ar hyn o bryd. Hughes, Warren o dan bwysau, amseru hwnna'n hyfryd I Tommy Lewis, ddim cweit yn gallu rhyddhau I ddwylo. MacDonald, trada, y dyfarnwr, tacl wych gan Lucas Yendl. Yendl mewn ar y llawr. Bant o'i drab fi'n meddwl ma'na, dden ni gosbi fe ma'na. Gwyn ar wyneb y dyfarnwr. A fi Nash yn ei daclog e. Nath e weid o tacl da. Ond Llanymddyfri yn do ben y datgloi. Ni weld unwaith o Afi Nash yn treol dal mewn o'r Llanymddyfri. Ni'n cael ei gydio y dyfarnwr yn ei chanol I. A byddai'n gobeithio aros mas o hwnna. Carden Felen yn sicr. Unwaith to, ni'n gweld llinell amddiffynol Pen-y-bont, maen nhw'n dolan fel unigolion, mae'r llinell na yn dod oddi ar y lein yn gyflym iawn, a chi moyn y cyflymdra na, ond so chi moyn colli y cysylltiad na rhwng eich gilydd achos chi'n creu gwaglen I welon ni gyda'r cais gynta, a wnaethon ni weld fyna hefyd Tommy Lewis yn mynd trwyddo. A mae olwyr Llanymddyfri war y teg, maen nhw'n dal y bêl yn hwyr, a wedyn maen nhw'n paso ddi ar y foment dyngedfennol, maen nhw'n bwydo, maen nhw'n taflu ffug bas, a maen nhw'n denu am ddiffyn Pen-y-bont allan. You asked me to speed it up. Keep that gap, wait for the set. Clear? Yeah, happy. Mae'r geia yn dod ar dopiau. Yeah, open! Y dyffryn heno. Mae wedi oeri. Tymeredd ddim yn lawr. Chi'n gweld hanal y chwaraewyr yn amlwg yn yr awyr. Scrum. Scrum yn Llanymddyfri. Mae digon twy mewn myna, credu fi, yn ei chanol I. Mae Gres. Ond fi'n teimlo fel bod Pen-y-bont ar hyn o bryd gyda'r gorychafiaeth yn yr ardaloedd tyn yma. The issue is this side, lads. Get your bind, keep the gap. Appreciate it. Been pre-engaged every time, is it? We're happy. Let's go, boys. Let's go, team. Un yn gweud, ni sydd wedi bod orau, wel ti wedi bod yn rwymo cyn I ti fod I wneud. Mae'r chat yn reng flan, a wastad yn ffantastig. Digon o gecran yn mynd mlaen yn y canol na. Harry Olding, Gabe Hawley, y dyfarnwr Lucas Yendl, wedi draw I gael pip arno I weld beth sy'n digwydd.
9. Ni Lee Rees fyna. Nicad wrth i ochr e. Sneb i cael fwy o bwythau yn y byd rygbi na Nicad. Dyma nhw'n trio mynd ar y tu fas. Hughes ar bas na. Flat ar i orau i Warren oedd hwnna. Yn cyrraedd yn sydyn. Bas tu ôl. Nael gylchu pêl gyflym a Llanymddyfri yn neud. Sparrow, gret i weld yn ôl ar gair rygbi. Ni bod yn sal iawn. Rhyw 18 mis yn ôl. Mae'n gapten ar y Scarlet stand ddeunaw. No hands up. Nathan Evans yn cael ei godi yn beryglus. Time off, lads. Time off. I appreciate that. Need that player in, lads. That player in, please. Which one was it? The tip there. Yeah, which one was it? You don't know which one it is, do you? In, lads. Well, you show us, Dyna'r broblem. Pwy oedd e? Y Zac o Driscoll yn digon sydyn i What's wedi. your game going number? Number two, lads. Listen. Sneb yn gwybod pwy oedd e. Above horizontal. It hasn't landed directly on his head, so I'm at the yellow card only, okay? Dyna'r penderfyniad. Heads up. Cam Lewis Penalty only. yn cael y garden felen i Llanymddyfri. Appreciate that. Does dim dyfarnwr teledu yma, ni'n mynd i weld i eto. Maen nhw goffo wneud y penderfyniadau fel oedd rygbi yn arfer bod. Ie, diogelwch yw'r pwysigrwydd o fe. A ni'n gweld, di angen gan y bachwr. Cam Lewis o ddim eisiau ge. A ni'n gweld e'n codi lan dros y 90 a mynd syth ar ei bennau. Dwi ddim falle yn... Dyw'r intent na ddim tu ole falle, ond credu bod Cam Lewis yn eitha lwcus bod ddim dyn teledu. Dwi wedi gweld lot o ath yn gael coch na, yn onest. Gododd e fel an, a wedyn nath e drwsto Griff Evans hefyd, so... A mae'n rhaid i fod eitha cryf i godi Nathan Evans lan. Ie, ar diwedd y dydd fi'n credu... Os chi sydd yn codi'r dyn a lan, mae'n rhaid i chi i ollwng e lawr yn ofalus. A chi sydd gyda'r cyfrifoldeb na i ddod lawr ag i'r tir yn ofalus. A oedd Cam Lewis bach yn ysgeilus hwnna. 10 munud i fe yn y cell, cosp. Felly, Finn Thomas ar i'r cae. A mae Llanymddyfri yn penderfynu tynnu Cian Abram bant. Tha diddorol fel byd nhw'n amddiffyn fan hyn. A pêl Llanymddyfri yw i, wrth gwrs. McDonald fydd yn bwydo'r sgrym. Ond mae Jack Davis, cefnwr Llanymddyfri nawr ar yr asgell. Dim cefnwr gyda nhw. Gelen ni sioc sy'n nhw'n trial redeg on. Creu platform yn ganol ca. Warren neu Jones yn redeg i lan. Hughes! A bêl nôl tu fewn i unwaith eto. Leave it! 12, leave it. Pen-y-bont yn cadw i siap. Warren. He's holding him there. He's holding him. Yr eilydd Finn Thomas yn cario. Kick fox fydd hon. McDonald yn moyn. Hughes! Fwy o chwaraewyr fel amddiffynfa yw gice. Moyn hon i lanio just i fas y doi ar hugen. Ond hwnna wedi mynd o ddwylo. Macaulay Rowley. A mae Llanymddyfri ar y drod flan unwaith eto. Os deith hwn mas yn llydan, mae'n mlaen gan Llanymddyfri. Os deith hi mas yn llydan, dyna'r cwestiwn. Tian Sparrow. Oeddi wedi mynd yr holl ffordd. Oeddi'r dyfarnwr yn gallu gweld. Oeddi mae'r law yn yr awyr. On the ground, lads. Ymddieriadau os chi'n clywed ambell reg, ond mae'r cais yn mynd i sefyll. Tian Sparrow, oedd na wagle ar y tu fas, fe'n penderfynu torri nôl tu fewn. A'r blaen ysgellwr ochr agored yn y pen wisg glas yn croesi. Trydydd cais Llanymddyfri, trydydd o'r tymor iddo fe. O, gyd yn dod o'r bocs. Cic fox uchel gan y mewnwr McDonald, y cwrs gan Tommy Lewis. A wedyn o hynny, we Llanymddyfri ar y drod flan. We Pen-y-bont yn gwely'n anodd iawn i ail gysylltu gyda'i gilydd. A wedyn, y blaen ysgellwr, Tian Sparrow yn cario'n grif, yn cario'n uniongyrchol, yn aros ar ei drad. Luke Price yn colli'r dacl. A wedyn,
yn sicr yn gais. A gallai Llanymddyfri wedi sgoro unrhyw ffordd fyna, allan nhw wedi mynd mas yn Llydan, a bydden nhw wedi sgoro. Ond lawr trwy'r trywydd canol athyn nhw, a mae'r blaen ysgellwr wedi sgoro'r cais. A mae hwnna'n dipyn o glatchau nawr i Pen-y-bont. Oedd hi wir yn tipyn o glatchau, yn enwedig bod Llanymddyfri lawr i 14 gyda Cam Lewis yn y cell. Hughes ar gic, Ed Howley o Dani. Beth mae fe'n edrych lan i wneud? Cic grybau trwodd, Hughes di darllen hwnna'n dda iawn. Price sy'n ôl yna. Bounce y bel yn ei fyddi e, mae fe wedi cario hwnna'n ôl i fyd. Felly dim dewis cadw'r bel yn fyw, cic hir lawr y cae. Jack Davies yn gadl i adlamu. Fe'n lyco gwrth ymosod, tackle dda gan Macaulay Rowley arno fe. Ond os yw e'n neud y dacl yma, mae yna wagle mas ar yr asgell bella yna. Long a Powell wedi gweithio'n galed. Warren. Eto, penderfynu cicio mae Llanymddyfri yn neud. Price nôl yna. Keep working, Reg, go on. Lot o gicio da wedi bod yn y gêm os chi'n edrych ar gêm Llanymddyfri yn creu gwagle, creu ceisiau hefyd. Howley, sgormod ar hwnna? Na, Warren o dan iddi. Pas nôl tu fewn. Jack Davies, pen lan, cic lawr ganol y cae. Nash, ond yw e'n mynd i edrych am yr yslis. Odi ma fe, dwi'n meddwl, yn y pen draw. Buddigoliaeth fach i Llanymddyfri. Ie, war y teg wedi'n gic bach digon teidi gan Harvey Nash. O bounce y bel, wedi mynd yn erbyn nhw. Ond Llanymddyfri yn ennill y frwydr na. Frwydr gico rhwng Jack Davies a Johan Hughes. Yn cico yn gywir iawn, yn rhoi Pen-y-bont o dan bwysau. A maen nhw wedi gweld hi'n anodd iawn i ddod allan o hanner hunain ar un o bryd. A gawn ni weld beth sydd gyda Llanymddyfri nawr lan i llewis nhw. Yn stynu ar ôl, just dros rhyw 5 munud ar ôl i'r cefn at Griff Evans. Maen nhw'n mynd dewr yn y tywydd yma. Rodri Jones yn cario. Llanymddyfri'n edrych am gais pwynt bonus. Hawley, Sparrow. Yn edrych yn siarp. Pan mae fe'n dod bant o'r drôn fe yna. Un nath sefyll mas yn y bencampwriaeth ysgolion a cholegau dros blynydde. Ie, warer naw o bosib. Lly clywed y glaw, mae'r glaw yn dod lawr nawr, bod wedi mynd i fan. Ie, byddai'n diddorol i weld hwnna gyda'r penderfyniad gan y dyfarnwr. O'n i'n tyblio falle oedd y bel mas. O Joe Powell yn cario, oedd hi'n dacl da gan Evan Hill yn hyrddio y dyn nôl yn y tacl. O na, Osian, sori. Yn cael ei hyrddio nôl, yn paso'r bel allan. A fi'n cael ei uchel i'w'r galwad falle. Ond nawr, cyfle arall. For not rolling, okay. I Llanym, ddim yn rôl o bant, mae'n drwg da fi o'r ardal y dacl. O'n i'n edrych ar y peth wrong. Ie, wel, nhw chwarae mantes yn gwneud gwybod bod e'n chwarae mantes i fod yn deg. Ie, cyfle nawr gan Llanymddyfri i taflu un dwrn arall cyn yr ail hanner, a bydd hyn yn hob enfawr i nhw. Mobil Llanymddyfri, ergyd i Pen-y-bont. Lain lan, jobyn cynta wedi wneud. Finn Thomas am o'n i ddwylo nôl ar y bel. Fe di sgori dwywaith y Lenny'n barod. Y linell felyn y darged. Pawb yw'n y bron y bod i'r porthmyd. Le mae'r bel? Ifan Phillips, wyt ti'n gallu gweld i? Na, ond mae Lucas Yendl y dyfarnwr yn gallu. Pwy sy'n codi ola? Bydden ni'n tybio mae'r bachwr sgorodd y cais. Cais y tîm cyfan, bydden ni'n gweud i hwnna. Oedd pawb mewn y... Falle dy Finn Thomas a hi, gen i weld wrth yr ail chwarae, ond cais pwynt bonus i Llanymddyfri yw e, a hwnna cyn hanner amser. Ie, so Finn Thomas oedd hi, bydd Cam Lewis yn grac iawn dy unan bod wedi cael y carden fel yna, ond war y teg Llanymddyfri, pwyll oedd hi, oedd wedi cael ei adeiladu'n bert iawn, oedd pob un yn gwybod eu rhôl nhw o fewn y sgarmes symudol yma, a wedyn yr olwyr yn ymuno mewn i'r ardal y dacl, ychwanegu bwysau nhw.
A wedyn, mae hwnna yn dipyn o glatau ni. Pen-y-bont, Carden Felen a ildio 2 cais. Sa'i dal quite yn siŵr pwy sgorodd i reis. Ti'n mo beth Ifan? Na gwybr, ond yn codi gyda'r bel o tu yn Sparrow. Fe gath i lawr, dwi ddim yn gwybod. Dim lot o ots gan dim y fforddi na cefnogwyr Llanymddyfri. A trosiad yn llwyddiannus. 4 cais, 4 trosiad. 30 seconds off. Ie, fi'n credu mai Tian Sparrow sydd yn gael gweld y pengwys, glas na. Ie, wel, diw. Na, Penwysg wedi mynd, ond fe sy'n hawlio'r cais reit ar y linell. Mae yna 2 gais i Sparrow. Munudau sydd ar ôl. Fe sy'n derbyn yr ail ddechrau hefyd. Just fel o Llanymddyfri y moyn ymateb ar ôl y golled lan yn Glynebwy nos Iau ddiwetha. Carden goch i Corey Baldwin yn y gêm yna. Nath newid pethau. Ond maen nhw wedi ymateb hyn o'n erbyn Pen-y-bont adre. Ar banc yr Eglwys. Davies. Sdim eisiau gwrth ymosod, sdim eisiau trial rhywbeth. Ond dyna'i gemau. Y gwr o Ben Tirch. Ochrau Caerdydd. Gynt yn ysgol Glan Taf. Lle maen nhw'n lico ar y rygbi hefyd. Ben Evans, y peryglus Ben Evans. Oh, just yn cael ei ddal ond yn dadlwytho. Ond mae wedi mynd mlaen nawr o ddwylo. Just a knock on. Joe Gatt. O, war y teg, Rodri Jones yn wych i gael gafel yn ei grisau. Ond unwaith to cic da gan Johan Hughes lan yn uchel. Nath Luke Price yn wirthiol i ddal sown i'r bel. Ond war y teg. Fel na byddai'n edrych ar hyn o bryd. Se yn gorffen nawr byddai Llanymddyfri mynd nôl i'r brig. 2 gêm mewn llaw fel mae'n sefyll gyda Glynebwy. Ond mae 1 gêm mewn llaw gyda nhw. Chwarae Casnewydd penwythnos yma. Caerdydd o'n nhw fod i chwarae, ond nath storm arall chwythu'r pist lawr ar barcer arfe. Felly gath honna i chanslo. Beth oedd enw honna? Amy, mae rhywun yn gweud yn Englisti. Diolch, Kerry. Amy a Benjamin. Mae 1 bob wythnos dyn ni, just fel ti ni. Tywydd yn dod lan y cwm nawr. 30, sorry. 30. Neros Evans, negesion yn mynd lawr. Negesion positif fi nhw. Just on the edge of the line, lads. Wel, na fi'n credu bod 10 munud Cam Lewis lan hefyd. Finn Thomas yn gadael a Cian Abram nôl ar y cae. Llanymddyfri nôl i 15 dyn. Mae'r glaw yn dod lawr. Glaw diflas yw yn yr oerfel. I'r cefn maen nhw'n mynd. Sparrow, trial rhywbeth gwahanol, torri trwy tackle Nathan Evans ac yn cyrraedd y llawr. Hana di fe mlaen. Ife hanner amser yw hwnna. Ie, y chwiban yn mynd am hanner amser. Llanymddyfri wedi dechrau'n dda. Pen-y-bont wedi ffindo i ffordd nôl gyda 1 cais i Thomas Jevons. O nôl ddath Llanymddyfri. 2 gais i Tian Sparrow. 1 o'r ceisiau yn dod pam oedd y Llanymddyfri lawr i 14 dyn. Maen nhw'n gyffyrddus ar hanner amser ar banc yr Eglwys. Llanymddyfri ar drod lawr fel mae wedi bod am 40 munud. Mwy o'r un peth i nhw yn yr ail hanner lle bydd gwaith gyda Scott Baldwin a Pen-y-bont i wneud. Beth fydd y geiriau gan Scott Baldwin. Ond ar hanner amser, Llanymddyfri 28, Pen-y-bont 5 yw i. Right, wel roedd Llanymddyfri yn gofod cyfle gyda nhw i neidio i frig y tafl heno a oedd un ddechreuad penderfynol yn dod i cais o fewn y 5 munud cyntaf. Maen nhw wedi selio'r pwynt bonus yn barod ar yr egwyl. Fydden nhw'n weddol hapus yn meddwl yn y sefyll newid na. Yn wedi gan ystyried Tom Hancock bod nhw wedi sgorio
dau gais gyda un dyn yn Bryn. Maen nhw wedi ailafel y momentum y gêm. Odyn, bydd Pen-y-bont mor rwystredig gyda'r ffordd maen nhw wedi reoli'r cyfnod na le mae'r Cerdyn Melyn wedi rhoi Llanymddyfri lawr i 14 o ddynion, ond o ran beth nath Llanymddyfri, o'n nhw'n eitha pwyllog yn y ffordd wnaethon nhw aros mewn yn y frwydr gicio, a wnaethon nhw aros am y gwall wrth Pen-y-bont, a wnaethon nhw roi'r tiriogaeth i nhw, a nhw'n glinigol iawn wedyn yn sgori pwyntio wrth cefn hwnna. Ie, Luke Price fanna'n siarad yn amlwg, mae fe na oherwydd i brofiad, ond ydy Pen-y-bont falle gwahodd Llanymddyfri mewn i'r gêm ma i fan, a'i gwalle Pen-y-bont falle di roi y sylfaen nhw yn hanner cynta'r gêm o leia. Ie, fi'n credu os ti'n edrych nôl ar y cyfleoedd gath Llanymddyfri, un falle gyda'r lein ddim yn syth, a mae'r camgymeriadau mae Pen-y-bont i wneud i roi cyfleoedd eiraidd i Llanymddyfri i wir taflu dwrn pan maen nhw yn mynd mewn i'r 2 rhigau yna. Ond wnaethon ni sôn y beth i'r llinell amddiffynol yna gyda Pen-y-bont, a ni wedi gweld sawl gwaith y ffaith bod chwaraewyr yn dod lan yn gyflym iawn gyda'r llinell amddiffynol yna, ond fel unigolion, mae'r olwyr sydd gyda Llanymddyfri yn digon profiadol, yn bwydo'i amser nhw ar y bel, yn taflu falle ffug bas, a wedyn mae'r amddiffyn yn dod lan bach yn rhy fel unigolion, a wedyn mae'r gwaglen yn cael ei creu, a mae'r unigolion sydd gyda Llanymddyfri y tu ôl yn wir yn cosbi Pen-y-bont. Ie, di bod yn broblem cyson, rhywbeth mae angen trisio, ond ewn i nôl i wylio ac i ddadansoddi'r cais cyntaf. Cais George MacDonald, Abraham, dwi'n meddwl, yn lledu'r bel fan hyn, Tom. Ie, chi'n gweld lot o grysau glas Pen-y-bont o amgylch y ryc cyntaf yna, fel wedodd Ifan, dod yn rili ymosodol o'r tu allan lan fel Pen-y-bont, yn dod yn unigol a wneud penderfyniad yr ymosodol lan. O'n i'n rili hoffi'r ffordd nath Cian Abraham siapio'r bel moddi wrth ei drod fe, yn gwybod bydde fe'n troelli nôl tuag at y 9, a fydde'n redeg y llinell y lan ganol y cael. Ni'n meddwl bod gorffen y cais yn arbennig, ond petai Pen-y-bont wedi bod bach yn fwy amyneddgar gyda'r llinell amddiffynol na, fi'n credu falle bydden nhw wedi gallu reoli hwnna i'r llinell ystlys, a wedyn mynd yn galed off y ryc na. A wedyn Tommy Lewis yn ychwanegu i'r sgorfwrdd i fan, a Jack Davis yn allweddol yn y cais yma. Mae gymaint opsiynau dyn nhw yn dod yn y llinell gefn. Ie, mae'n wych gan Llanymddyfri ar ei gorau, y cefnwr, y trad esmwyth na yn dod oddi ar ei drod 10, a wedyn y gic yn cael ei mesur yn berffaith, a wedyn yr esgellwr Pen-y-bont yn dod o gros yn anffodus, yn colli'r gic, a bounce y bel rygbi yn gallu fod yn anhaclus iawn ar y 10, ond Tommy Lewis gyda'r profiad sydd ag e'r cyflymdra ag oedd e'n gwybod yn union be oedd y bel na'n mynd i wneud a yn sgoro'r cais. Ond Pen-y-bont, geithan nhw ambell i cyfnod y ddawol yn y 2 ar 20 o'r diwedd yn gwneud y mwyaf o un ohonyn nhw. Ie, maen nhw wedi edrych yn beryglus ar Bridgend, yn enwedig mas yn Sianeli Llydan yn gollwng y bel unwaith neu ddwywaith, ond pan gathen nhw'r sgarmes symudol, yn enwedig ar bwys llinell Llanymddyfri, ond nhw wedi adeiladu fe'n rili dda. Thomas Jevons roi punch eitha cryf i hwn, a wedyn rolio'r ysgwydd gefn tuag at y llinell 15, a ond nhw'n edrych yn beryglus yn efallai 3 sgarmes symudol cyn i nhw actually sgorio honno, so bydden nhw'n bles i hwnna. Os bydden ni'n tîm y ffordd i Pen-y-bont nawr, bydden ni'n meddwl, rhaid, mae'n rhaid i fynd nôl i ryw agwedd gadar nhw'n gêm, ni'n gallu adeiladu tyma bach o gysondeb a rhywbeth i gael ni nôl mewn i'r gêm, a fi'n credu falle bydde'r sgarmes symudol yn rhywbeth bydden ni'n edrych fel arf i wneud na. Ie, sgwniau dyna'r neges mae Scott Baldwin yn rhoi ei dîm ar hyn o bryd. Mae wastad yn ryddhad yn diwedd pan mae'r gŵr ni'n siarad am cyn y gêm, Tian Sparrow, yn dod mas ac yn gwneud fe wedon ni, neu be o'n i'n disgwyl gweld e'n wneud. Chwaraewr dynamig, pwerus yn agor i'r llinell, gwaith trad anhygol. Mae wedi dangos hynny i gyd hyn o Tom. Ie, mae fe'n deall pwy yw e fel chwaraewr, mae fe'n dynamig a mae fe'n bwerus, ond dwi byth yn gadael i'r amddiffynwyr i gael shot glan, ond fe'n defnyddio i drad mewn i'r dacl yn effeithiol iawn. Mae fe wastad yn gwybod ble mae'r ysgwydd wan na, fel bod fe'n gallu cael yr 1 neu 2 fetr na ar ôl y contact sydd yn galluogi fe yn yr enghraifft yma i sgori'r cais, ond mae fe'n defnyddio i drad mewn i'r contact yn effeithiol iawn. Yes. Ie, war y teg iddo, mae'n aros ar ei dradau, so dwi ddim yn marw gyda'r bel, mae'n camu nôl mewr, ond unwaith o, ti'n gweld yw Price yn y mas o'r lein amddiffynol na yn gadarn iawn, falle sy'n gorfodi Tian Sparrow i camu nôl mewn, ond dwi ddim byth yn marw gyda'r bel na, mae'n cadw i tradau oddi tanog a mae'r chwaraewyr wedyn yn gallu ychwanegu'r pwysau yna,
a o'r teg mae hwnna'n cais da iawn gyda Llanymddyfri. Ie, mae'n gwneud. Mae'n gwneud y gwaith yn anodd iawn yn diwer am ddiffynwyr, ond dyna ni 20 munud i fynd fan hyn ar Fanc yr Eglwys. Digon o chwaraeon i ddod ar S4C dros y penwythnos. Gorio i chi dydd Sadwrn met Caerdydd yn croesawu'r Flint. Pêl-drod rhyngwladol nos Sadwrn, uchelbwyntiau gêm Cymru yn erbyn Awstralia. Gêm ola Jess Fishlock yn y Crys Coch. Marathon yr Eryri sy'n mynd ar sylw nos Sul am 7 o'r gloch cyn o sgorio yn dychwelyd nos Lun gyda uchelbwyntiau'r penwythnos. A mae mwy o rygbi chi hefyd. Caerdydd yn erbyn Caeredin. Cyfle i Gaerdydd bennu'r bloc cyntaf o'r bencampwriaeth rygbi unedig ar nodyn uchel. Gêm ddarbu dydd Sadwrn. Mi fydd uchelbwyntiau Super Rygbi Cymru i chi fel yr arfer nos Fawrth cyn bod ni'n dychwelyd i glwb Tom Hancock Pontypool nos Iau nesaf. A mae wedi bod yn wythnos prysur ym myd Rygbi Cymru gyda Steve Tandy yn cyhoeddi ei garfan cyntaf. 5 chwaraewr heb gap yn cael ei enwi. Sawl chwaraewr yn dychwelyd i'r garfan am y tro cyntaf mewn sawl blwyddyn fel Rhys Carey, Callum Sheedy, Lewis Rhys-Zammit. Ond ddoi ti yn gyntaf Ifan, y chwaraewyr heb gap Rodi Cochlin, Morgan Moss, Louis Hennessy, James Fender, Danny Southwood. Argraffiadau di o'r garfan yn ei gyfanrwydd? Ie, yn ei gyfanrwydd. Dwi'n eitha bles gyda siwm mae pethau'n edrych, mae cymysgedd yna. I fi, os byddwn ni'n goffod pwynto un person mas, dwi'n edrych ymlaen i weld Morgan Moss. Dwi'n falch iawn bod yn y garfan. Mae wedi creu tipyn o argraff yn yr cwpl o wythnosau agoriadol yn y gyngrair. Mae wedi bod yn arf bwerus iawn i'r gweilch a mae'n gret i weld yma prynhawn. Mae lan yn cefnogi cwpl o'r boes sy'n chwarae gyda Pen-y-bont a fi yn gobeithio geith ei gyfle a geith cyfle i ennill i gap gyntaf ge. Ie, a fi fyd, wythwr gweilch wedi chwarae blaen ysgellwr agored fyd wythnos diwetha. Ond Tom, mae'r ser fyna yn dynodi chwaraewyr sydd wedi chwarae yn Super Rygbi Cymru. Ti'n nabod rhai o'n nhw'n well na gilydd, chwaraewyr y dreigiau, wrth gwrs sydd wedi hyfforddi nhw. Be wneud i felly o rheini sydd allan wneud y cam lan yn gloiach na'r disgwyl ar y degau? Ie, fi'n credu bod hwnna'n rhywbeth sy'n rhoi hwb a hyder i'r bechgyn sydd yn chwarae yn y gyngor yma ar hyn o bryd i feddwl cyn bo hir, os maen nhw'n parhau i ddatblygu fel chwaraewyr, mae'n bosib i wneud y trosiad neu i'r gêm broffesiynol a mewn i tîm Cymru. O'n i'n hoffi gweld Alex Mann fel crwt ifanc yn chwarae yn y gyngor yma dros Gaerdydd a fi'n really hoffi'r ffordd mae fe'n chwarae yna dros Gaerdydd yn URC a mae'n neis i fe i fod nôl yn y garfan. Chi'n gweld y datblygiad yna o'r lefel yma rygbi wrth i nhw dyfu'n hun a mae fe'n neis i weld bod y llwybr talent yna'n gweithio. Ambell i chwaraewr nôl yn y garfan oedd ar goll yn Japan, Thomas Williams wrth gwrs, a Jack Morgan yn brysur gyda'r llewod. Mae Jack wedi gysylltu wythnos yma gyda'r Saraceniad. Adroddiadau yn sôn falle bod e'n mynd i adael y gweilch ar ôl blwyddyn yma. Dyw e ddim yn syndod? Dyw e Ifan o ystyried yr ansicrwydd sy'n Nghymru ar hyn o bryd? Na, dim o gwbl. Ar diwedd y dydd gyda ffordd mae Jack wedi ymlygu na a ware yn y cwpl o flynyddoedd diwetha. Sy'n mynd sy'n ni dim o fe bod y tîmoedd mawr yma yn dod ato ge a gofyn i gael sgwrs a i weld beth yw i penderfyniadau ge a'i syniadau ge am y dyfodol. Felly i fi o ran Jack chi, byddech chi ddim yn baio ge, achos mae rygbi'n gallu fod yn yrfa eitha fer, felly mae lan i Jack be mae'n neud a byddai'n golled enfawr i Gymru os byddai fe'n mynd. Bod y gêm allai angen a cyfle i weld bob gêm brawf ar S4C yn fyw dros yr Hydref. Cyfle hefyd i wylio rhywbeth arall ar S4C dros y penwythnos. Rhaglen ddogfen Ifan Phillips y cam nesaf. Mae fe ar S4C Click ar iPlayer. I fi o hyd i gael ei nabod falle fel Ifan Phillips, y chwaraewr rygbi, rwy'n ffit. Ond wedyn ar ôl y ddamwen, o'n i'n teimlo bach ar goll. Cynara, dwi lle dod yn gyfarwydd gyda pethau a cynara fi lle dod i realisation bod hwn yw sefyllfa fi a hwn yw'n fywyd i. Y rwydda, mae pethau'n mynd. Le benna mae Ifan, mae gole a bydd yn newn ni'n prawd o, sy'n dwt. A ti'n cyhoeddi llyfr, Ifan. Wel, ti wedi cyhoeddi llyfr
bach i'r cyfle am enw gret wythnos yma. Mae'r llyfr gyda ti, ti'n mynd i ddatgelu fe nawr hyd y lledrith. There you go. Ond falle ni fan hyn yn gyfarwydd a dy stori ni'n gweld ti'n aml, ond mae fe mor ysbrydoledig. Sut ti'n adlewyrchu ar y blynyddoedd diwetha a'r broses o ysgrifennu hwnna? Ie, diolch yn fawr am y cyfle i sôn amdano, a fyna i bachu'r cyfle i sôn amdano. Fach yn cheesy, sorry. Ond na, oedd e'n broses anodd i wedi lle, a oedd e'n broses emosiynol ar diwedd y dydd, o'n i'n ailfyw, falle cyfnodau eitha tywyll, ond na, mae wedi bod yn broses dwi'n sicr wedi mwynhau, a dwi'n falch bod, fi'n falch iawn o'r cynnyrch sydd â fi, a gobeithio bydd e'n, y sylwadau fi wedi cael hyd yn hyn ers sôn bod fi yn dod mas ar llyfr, mae wedi bod yn galanogol iawn, mae wedi bod yn bositif, felly diolch yn fawr i pob un sydd â neges, mae fe wir yn meddwl lot i fi. Fantastic, a cyfle wrth gwrs. Nawr i fynd allan a prynu'r llyfr yna, os chi'n dymuno. Mae'n rhaid i ni nawr dychwelyd i'r gêm, nhw'n aros amdano ni. Ifan Phillips, ti'n ymuno Rhys a William yn y Gymraeg, Tom Hancock joining Sean Hawley for English Language Commentary. Ail hanner amdani de. Sparrow ar daliad cyntaf. Mae'n edrych fel llychiten ar hyd y ca yn y penwysg yna. Cyflym drar i'r bêl wrth gario. Falle bod wedi cael cnoc fach araf i godi. Llanymddyfri yn awdurdodi. Cic ar draws gan Hughes. Bron a eistedd lan i Tommy Lewis. Hewli nawr ar sgiliau pêl-drod. Cicio unwaith, dwywaith, cwrso cic i hunan. Hewli! Yn tirio. Mae'r cais wedi cael ei ganiatau. By'n ni'n lwcus i weld i eto, ond oedd Ed Howley ddim yn edrych yn y dirys, ond am ddechreuad i'r ail hanner. Fi'n edrych mlaen i weld hon eto. Llai na muned. Lot wedi digwydd yn barod. Bron a eistedd lan i Tommy Lewis. Howley a sgiliau pêl-drod gwych ar cyflymdra i fynd amdani. Gath e'r bêl lawr. Fi'n meddwl fe llaw chwyth. A mewn i'r barier ar y llithrig, ar y plastig llithrig yma. Wel, oedd na law arni. Dewch i ni gael gweld. Fi'n credu bod bus bach ar hwnna. Na gyd sy'n sew bach o bwysau ar y bêl dyddiau yma. Benel ar trosiad. Wel, dechrau gorau i Pen-y-bont, ond yn anffodus mae Howley yn gader. Fi'n meddwl taw o bosib bod yr llinyn wedi mynd mewn ar hamstring. Sy'n meddwl bod Lloyd Wilkins ar y cae. Wel, sgori cais a gadael Ed Howley. Cicio a cwrsio cic i hun. Wel, wedes i, dechrau gorau posib i Pen-y-bont. Y trosiad yn un cywir i Ben Benel. Jack Davis. Dal y gic. Llanymddyfri just am gymryd anadl fach ddofn nawr. Beth fydde geiriau Scott Baldwin wedi bod ar hanner amser. Ysbrydoliedig os chi'n edrych ar y dechrau maen nhw wedi cael. Chwiban yn mynd ddwywaith. Cian Abram. Neud yn siŵr bod e'n iawn. Tackle off the ball, just a penalty for me, yeah. Modd y chwaraewyr lawr nawr, mae Dylan Burrows lawr hefyd yn cael bach o driniaeth. Off the ball, and there's no clear wrap, so a yellow card. Tackle, clear shoulder. Carden Felen felly i Ben Evans. Ail y Garden Felen o'r gêm.
Naill dim ar llall wedi cael un, ond dyma'r broblem i Pen-y-bont. Maen nhw wedi ildio ciciau cosp. A wedyn mae Johan Hughes wedi dod iddi mewn yn y cornel. Ddim cweit yn y cornel tro yma. Wnaethon ni weld y tackle heb y bêl. Ie, dim ymdrech i ddal y bêl. Mae yna Ben Evans. Ddim yn targedu dal y bêl. Dyna pam bod e yn y cell. Lan a lawr, mae Griff Evans yn mynd. Yr hyrddiad nawr o'r Porthmin. Cam Lewis a'i ddwylo ar y bêl. Thomas Jevons yn goffo bod yn lwcus. Mae wedi cael ei ofyn i symud. MacDonald. Pasi Abraham. Y lliman yn yr awyr. Leave the ball, leave the ball. Gareth Newman sy ochr yma. No. Mwy o gwmpo mas. Esgeilius iawn gan Pen-y-bont. I gyd yn eto yn dod o'i gamgymeriad nhw. Ben Evans yn enwedig yn rhoi'r kick-osp i ffwrdd ddiangen gan Pen-y-bont. Wedyn, oedd yr ysgellwr, modfeddi oedd hi, ond fi'n credu oedd y penderfyniad yn un cywir gan y Llimanwr. Bendant oedd y drod dros yr Ystlys, ond pryd oedd y bêl lawr, dyna'r cwestiwn. Ie, fi'n credu bod y drod na lawr cyn bod y bêl yn mynd lawr. Ie, hanner eiliad oedd hi. Full captain's here, lads. Ysgellwr Full captain's here. ddim yn medru cadw i dradau ar tir y chwarae. A mae'r disgyblaeth nawr. A mae'r dyfarnwr yn mynd i gael gair. We need early numbers, clear before we join the line. In this instance, you can't just chuck in 3 and expect them to drop, okay? Clear numbers before you come and join the line. The rest are all on the line. We'll reset here for the line out. Clear numbers before you come in. Reset for the line out. They will reset the line out. Clear numbers. Numbers? Neges yn glir. 5 dyn yn y lein yma i Pen-y-bont. Jobyn nesa, ennill y bêl. Tyler Olding, fydd ar tafliad. Na di fynd mlaen. Burrows yn colli afel ar y bêl am yr pwysau nawr ar Pen-y-bont. MacDonald, dyma y gwahaniaeth rhwng y ddau dîm, pa mor effeithiol. Mae'r Llanymddyfri wedi bod yn ardal yma a Cai. Ni'n meddwl am eiliad bod hi yn ysgarmes, ond dyw hi ddim. RUGBY Sparrow, trad cyflym neu unwaith eto, y bêl yno yn codi, mynd. Just yn yr awyr, Griff Evans nath fynd amdani. Bydd e'n honni bod wedi tirio. Come back to the advantage. Nôl ni'n mynd i ddod. Na fe propentyn yn wych yna i atal y cais. Mae'n teimlo'n yn ochel o Llanymddyfri ar y drod flan. O'n mynd rown y cornel yn gryf. Oedd yr ardal y dacl yn gyflym iawn yn troi allan o'r dacl, ond what a teg. Y propentyn Nathan Evans yn neud yn wych. A ni'n gweld codi'r bêl lan. Bydd yr ail reng. Bydd Griff Evans yn grac iawn da unan. Bod wedi medru gael y bêl na lawr. Ceri mae rhaid sôn am y blaenwyr Llanymddyfri pam nhw yn mynd mewn i'r 2 ar 20. Na beth sy'n neud nhw mor effeithiol. Os chi'n edrych ar yr ardal y dacl, maen nhw'n clirio heibo yr ardal y dacl sy'n creu y gwagle na yn dyn iawn wrth ochr yr ardal y dacl. Na beth nath creu y gwagle i Griff Evans. Oedd y propentyn Jamie Hughes di clirio'r ardal y dacl yn ddwfwn, cymryd chwaraewyr Pen-y-bont allan. A wedyn oedd hwnna wedi creu y gwagle. Ond yn ffodus, i Llanymddyfri a Griff Evans. Oedd Nathan Evans di wneud yn wyrthiol i atal e rhag cyffwrdd y bêl na ar tir y chwarae. James Richards ar y cae. I Pen-y-bont, Dylan Burrows. Wedi cael cnoc fach yn gynharach a gath e asesiad. Wedyn nath e golli'r lain wedyn. A fi'n meddwl bod e'n mynd i gael asesiad bach arall, ond bant bydd e'n aros wrth gwrs. Come up, lads. Let's go. Mark's here. 28 i 5 oddi ar hanner amser. Pen-y-bont. A cais Ed Howley yn cau y bwlch. Mae'n teisio nath Pen-y-bont ar pêl rydd a ymateb nath Ed Howley yn wych. A just about tirio. Ond dyma i chi gyfle i Lanymddyfri. Sgrym 5 metr mas.
Sian Davies wrth y bôn yn codi yr ochr agored a mynd amdani. Benel ar dacl. Pel yn lan, pel gyflym, fel mae wedi bod I MacDonald drwy'r nos. Sy Jamie Hughes gario. MacDonald. Yna holi. Slybyn o fachan. Gallu neud difrod yn cario'r bel. Nathan Evans ddim yn hapus gyda rhywbeth ar penderfyniad. Yn hysgod y pus nawr mae'r porthmin. Balls here. MacDonald. Pwyllog. Wedi cael gêm dda heno. Cadwyn dyn. Mae'r porthmin yn neud. Chi ddim yn mynd dros y llinell gais dyddi yma. Os yn chi'n sicr o gael y bel na lawr. Dyna'r gwir. Hughes. Twrio. Leave it come. Ail gynnig o bosib. Leave it come, Red. Leave it come. Pwy sy'n moyn y bel? Chris Long yna. Short of the line. He's pushed over, dragged over by the... Leave him up, leave him up, leave him up. It's going to be a scrum down, red ball. He's short of the... Let me explain that. He's short of the line. He's been pulled over by the ruck. So it's going to be a scrum down, red ball. So oedd e'n Bryn. A cael ei lusgo drosto gan y ruck. Been pulled over the line, lads, okay? So it's going to be a reset. Felly taw y sgrym I Llanymddyfri bydd I ddim ar ail ddechrau o'r llinell gais. Jamie Hughes di creu argraff. Gyda'r bel yn ei ddwylo. Chwaraeon gryf iawn yn bwerus. Yn aros ar ei dradau. Pwmpo'r coesau. Bydde fe'n un o rai, bydde ni'n gofyn I ti. Jamie Hughes, pam dyw e ddim wedi cael fwy o gyfle yn ranbarthol? Iowan Hughes yn un arall. Mae sawl un ar y lefel yma. Falle yn lwcus iawn bod nhw heb gael mwy o gyfleoedd. Mae nhw'n sicr wedi dod i'r amlwg ar y lefel yma. Codi unwaith eto, MacDonald am seri hwnna'n berffedd y bas ola yn un hyfryd. Cian Abraham drosto. Cais gwych o'r sgrym. Dwylo gwych gan y porthmin. Ar un I elwa yw Cian Abraham. 5 cais I Llanymddyfri. Gwen ar ei wyneb. Geith e ddim cais rhwyddach yn aros mas ar yr eslys yn gwybod bod olwyr yn mynd I dy ben a gael y bel na allan. What a teg, canolwr. Warren yn cadw'r bel yn fyw, yn dadlwytho. Cadw'r dwylo gen rydd o'r dacl. Oedd y dacl yn y mewn gan yr esgellwr. Ond gyda un carden felen gyda'r esgellwr yn y cell cosp. Oedd Adam Warren ei brofiad yn gwybod bod Cian Abraham yn sefyll allan ar yr eslys ben unan. A na gyd oedd eisiau gwneud, oedd wneud siŵr bod y bel na yn cyrraedd yr eslys. A bydd y cais yn un dilys. Adam Warren, profiadol. Digon da I ware'r lefel ranbarthol o hyd. Trosiad gwych arall gan Iowan Hughes. Nath ennill y gêm yn erbyn rygbi Gogledd Cymru. Reit lor ystlys wrth I ni weld y cais unwaith eto. Dyna'r bas allweddol o dan bwysau. Adam Warren yn ryddhau'r bel I Cian Abraham. Yn agoniaeth mae gael sgrym sefydlog yn neud. Oedd y sgrym yn sefyll yn gryf a wedyn cyfle i'r olwyr I trafod y bel. A wedyn gais digon rhwydd yn diwedd. MacDonald yn clirio. Sawl eilydd ar y cae I Pen-y-bont. Gweld Chris Williams arno, 1 ar ei gefen yn lle Hafi Nash. Safle'r mewnwr. Mark Thomas ar y cae hefyd, y profiadol Mark Thomas yn lle Harry Olding. Lain lwyddiannus. Bach yn aniben o ddi I Pen-y-bont. Dyna stori Pen-y-bont heno. Just ddim yn slick, pethau ddim yn gweithio fel maen nhw'n bwriadu. Maen nhw wedi gweld yn anodd iawn gael unrhyw fath o gafel yn y gêm yma. Hanner cynta falle oedd y sgrym yn weddol bwerus da nhw, ond falle ddim manteisio ar y sefyllfa yna, ond oedden nhw wedi cael bach o sefyllfa ar y sgarmes Midon yn sgoro cais. Sim ots am y rygbi. Beth am y burgers? Mae pawb yn gweud nhw'n ffein. Lyfli. Hyfryd. Un ansbych arall I ni de. Go on. Come on,
Parasiaroi. Ges di'n gynner, fe? A, na, Cyrru ges i. Mae un ans. Come on, cyn mynd i gael y sgrym. Na, mae dal i fita'r ans gynta ni. Gael ei llon geg O, wedi. na ni. Both the ground there. Let's go. And again. Let's go. You set the mark, you set the space, okay? Cynnyrch lleol sydd o fod yn Llanymddyfri. Come on, time. Bos, na goni bai. Set your mark. O, na'n shot hyfryd. Llanymddyfri 35. Pen-y-bont 12. 12 munud. Isio'r ail hanner wedi mynd. Dechrau ni weld y sgrym yma. Mark Thomas yn brofiadol iawn wedi dod mlaen ar y ochr rhydd mae fe'n erbyn Gabe Hawley. Siwt sgrym fydd on. Ond dyna'r profiad dim ond fel prop ifanc yn dysgu. Be sy'n digwydd yn y reng flan yna. Dod lan yn erbyn rhywun fel Mark Thomas. Dysgu trwy wneud. Ti'n mynd i wneud yn sicr. Llwch chi treol edrych a ddadansoddi pethau gwmyd ych chi moyn, ond mae rhaid chi fod yn y canol. Dysgu trwy'r gwersi yma. A nawr mae Llanymddyfri yn gweud patrymau pert y tu ôl. Jack Davies torri trwy tackle, torri nôl tu fewn nath e. A'r cymorth yno hefyd. MacDonald. O, bast yn ôl tu fewn. Ni wedi gweld sawl un o'r un awr y porth mynd yno. Cystadlu am y bel. A dwi'n ennill kick-off bod i ma fe. Y captain Zac O'Driscoll. O, war y teg y blaen ysgellwr. Yn achub y dydd i Llanymddyfri, i Pen-y-bont, mae'n ddrwg dy fi, a mae hyn yn gic. Daclus iawn. Aros yn fyw, Tommy Lewis, pas ddewr. A MacDonald o dan bwysau. Y gic trwodd, weles i ddim pwy gicio ddi, ond Luke Price oedd yn cwrso. Fe'n cyda Chris Williams oedd e. Ie, Chris Williams oedd ar gic. Ie, oedd hi'n gic dda gan yr eilydd o fewnwr. Yn sicr wedd o gwagle na i cymryd. Yn mynd ar gic rhydd yn gyflym. Yn rhoi'r gic bach dros y top a Luke Price yn cwrso. A nawr mae Pen-y-bont rhyw 5-6 metr allan y dwy'r hugen. Mae rai nhw fod yn gywir, mae rai nhw fod yn daclus. A mae rai nhw trio gael gafel yn y gêm yma. A taflu dwrn o unan. Out now, out! Nethon nhw lwyddiant o'r lein i groesi. Thomas Jevons yr wythwr at drwsto. Ond dyw hon ddim yn symud. Williams yn gorfod y chwarae. Bynel. Price, mas o drws cefn. O! Ryngipiau. Gallai hwnna di bod yn ail gais i Cian Abram. Just a knock on. Ond ddim yn gallu dal y bil. Ond di darllen symudiad Pen-y-bont. Yn gywir, just ddim yn gallu dal i afel ar y bil. Yn anlwcus iawn fan hyn, oedd wedi darllen y chwarae. O! Sa'n credu bydd e moyn gweld hwnna'n ôl. Oedd y cyfle na i fynd am y bil. Oedd y bas yn quite digon cywir gan Luke Price, ond oedd y gwagle na, y penderfyniad iawn. Ond y weithred ddim digon cywir. Lle stori o'r gêm i Pen-y-bont. A Cian Abraham, os bydde ni dal y bil na'n lan, bydde ni'n tybio, bydde'r ysgellwr i mynd hyd y ca a sgoro'r cais. Hwna'n un ffordd i gadw'n sych. Ymbarel yn sownd i'r camera. Ac os mae'r glaw yn dod lawr eto. Sgrym ymosodol i Pen-y-bont. Sgrym yn bwerus hefyd. Ail osod maen nhw'n mynd i wneud mynd hyn. Falle o'n nhw moyn kick-off. Dyn nhw'n mynd i gael un. Just turn. As I told you that, if you're going to go forward, both sides quick, okay? That's just turned it. Moyn mynd mlaen yn sgwar. Dyna'r llun yma Lucas Yendl yn moyn. Don't rush off set up, right? Studs in the ground. Ni atgoffo Ifan Phillips bod yn dewis seren y gêm. Super Rygbi Cymru. Fel arfer yn dod o'r tîm buddigol. Bach o iaith yn dod trwyddo eto. Pen-y-bont sy'n cael ei cosbi.
Wel, newydd o'r mlaen, mae Mark Thomas yn sicr oedd na reg nes I glywed. Spread. Diabolical chat there. Diabolical. Ie. Wel, dyna ni. Peth gorau I wneud, wastod, yw cadw'r ceg ar glo. Language, I'm not going to repeat Ffodus it, I okay? Pen-y-bont a I Mark Thomas, oedd e'n ddiangenydd I'll eto. watch him, but Maen nhw wedi colli'r frwydr yn y sgrym yn rhwystredig iawn o ran safbwynt Pen-y-bont ar falle reng flan, ond oedd e'n ddiangen a'r garden goch yn gael I ddangos i'r eilydd o bropen rydd. Oedd e'n ar y no can hir iawn. contest! Nawr, bydd e'n goffod gwylio'r gêm yn Advantage! ystafell newid. Wel, cefnogwyr Pen-y-bont yn gweud bod y tafliad ddim yn syth. Mae'n amlwg bod nhw ddim yn deall y reolau. Os ddim rhaid iddi fod yn syth os oes neb yn cystadlu. Harry Olding. Yn gorfod yn nôl ar i'r ca. Evan Hill yn gadael agos y carden goch yna I Mark Thomas. Mae'r disgyblaeth na wedi bod yn broblem I Pen-y-bont yn dweud. Yn ddiangen yn rhoi cyfleoedd I Llanymddyfri a bydd fi'n siŵr bydd Scott Baldwin yn grac iawn gyda'i dîmau achos mae'r diffyg disgyblaeth yma yn neud i'n anodd iawn I nhw gael gafel yn y gêm. A maen nhw ar y drod ôl yn syth. Balls up the tunnel. Scrum Balls dda being kicked iawn. out the tunnel, lads. Balls up the tunnel. Ie. So reset. A rhaid ni atgyfnerthu hefyd ar ôl y garden goch yna. Ymddeiriadau os chi wedi clywed beth gath I weid, ond mae rhaid I ni weid mae rygbi yn gêm I bawb. Hwna'n neges pwysig iawn. Lle oedd Mark Thomas ddim yn meddwl e'n llythrenol fel la, ond fel wedes I, yr opsiwn ore yw cadw'r y geg ar glo. Dyfarnwr yn neud y penderfyniad cywir. Crouch! Boing! Set! Lawr un dyn mae Pen-y-bont, pentwr o gyrff. Nhw sy'n cael y gic gosb. Double tops, boys. Hey, double tops. Josh Morse yn anffodus I Llanymddyfri yn colli'r rhwymiad na yn gwely'n anodd iawn gael gafel yn Cris I wrthwynebwr e. A wedyn oherwydd ni yn syth ar y trawiad oedd wedi colli'r rhwymiad na yn syth i'r llawr. Oedd e'n glyfar iawn falle gan y propentyn Pen-y-bont ddim yn neud e'n rhwydd iddo I gael y rhwymiad yn gwybod bod y dyfarnwr ochr arall y sgrym. Glyfar iawn o'r y teg gan y propentyn Nathan Evans. Ie, Josh Moss ar y cae yn lle Jamie Hughes. Yn cyfle I hwn. Os ydyn nhw'n gallu cael y bêl nôl. Steal is good. O, maen nhw wedi colli'r bêl. Alfie Thomas, oedd wedi Ball's gorfod available. troi. A troi y ffordd anghywir. Leave it now, leave Pêl it. Llanymddyfri. Chris Long yn un wych fyna. Oedd y manylion yn y lein ddim digon da gan Pen-y-bont. Oedd wedi neidiwr dim yn lan. Oedd e ddim Balls wedi here. dod lawr i'r tir o'r ochr iawn y ca. Wedyn oedd Chris Long yn fwy effro na unrhyw un arall yn cael ei ddwylo ar y bêl a ennill y meddiant a'r cyfle wedi mynd I Pen-y-bont. A ni wedi sôn amdano ge sawl gwaith yn credu bod hwnna'n crynoi noson Pen-y-bont lan. Maen nhw heb bod digon cywir, maen nhw heb bod digon glinigol o gwbl pan mae'r cyfleoedd yna. Achos maen nhw wedi gael y cyfleoedd, maen nhw'n anffodus yn methu manteisio arni. Lot o eilyddio yn digwydd. Rodri Jones yn gadael. Griff Watkins, oedd e'n gapten ar tîm y coleg yn Llanymddyfri nath ennill y gyngrair. Un arall yn dod trwy system yr alltudion. Tien Sparrow, colli'r bêl.
Mae'r ail waith yn ardal y Just an dacl. advantage knock on. Edrych ar ôl y bêl. Mantis I Pen-y-bont yw I. Jack Pritchard ar y ca hefyd. A Finn Thomas mlaen. Advantage over. Evans nôl ar y ca, dwi'n cael y bêl. O di ma fe, na ni, mae just wedi mynd mlaen. Just a knock on from Blue. Yn anffodus, unwaith eto, y methu manteisio ar y cyfle. Yr ysgellwr, Ben Evans nôl ar y ca, ar ôl ildio'r kick-osp a gweld a derbyn y garden felen. Just yn gollwng y bêl, oedd hi'n gic bach pert gan y canolwr. Ni wedi gweld gyda Chris Reeve dig ar I gefen ond tro ni. Anlwcus iawn dwywaith. Wedi nhw wedi gollwng y bêl dwywaith, os oedd yr un cynta ddim yn knock on, oedd yn sicr oedd yr ail un gan Ben Benellen. Yn colli reolaeth ar y bêl. A nawr maen nhw'n syth nôl mewn i'r sgrym. A oedd y sgrym cyn ni, dan cryn dipyn o bwysau gyda Mark Thomas wedi gweld y carden coch. A pethau mynd o ddrwg I wath I Pen-y-bont. Alex George. Boing! Prop fel arfer. Mas wedi bod yn chwarae I Ton D yn yng Ngharfan. Pen-y-bont. Fe sy'n mynd I ganol y reng flan fel bachwr hyn o. Scrums wedi bod yn aniben tost nawr yn yr ail hanner yn enwedig hollol D-sharp. Crouch! Boing! Set! Lanymddyfri 35, Pen-y-bont 12 yw I. So i'n siŵr pwy ochr o sgrym oedd hwnna neu reng flan yn gyfan gwbl. Fi'n credu mai ochr y dyfarn o'r oddi. Yr eilydd o Bropen Tyn, Jack Pritchard, yn dod ar y ca. A'n ymdopi yn gwely'n anodd iawn, falle ymdopi gyda'r pwysau mae Pen-y-bont yn rhoi arnyn nhw. Ond mae rhaid I Pen-y-bont nawr gael rhywbeth allan o'r cyfnod yma yn y dwy ar hugen. Maen nhw wedi bod yn hanner Llanymddyfri dros y 10 munud diwetha, a maen nhw dal heb gael unrhyw fath o bwyntiau, a mae'r lein yn anhaclus iawn unwaith to. Out now! 17 out! Yr ymateb gan y porthwyn yn dda iawn. Di dwy'n y bêl. 17, I said out. Yn anghyfreithlon. No. Hold. Chris Williams ar bêl yn ei ddwylo. 17, I said out. Llanymddyfri'n trial wneud eilyddio yn ystod y lain yna. Dwi'n yn siŵr os yw Jordan Evans ar y cae eto nadi. Dwi ddim. Unwaith to, mae'r lein ddim digon taclus o ran Pen-y-bont. Bydd Scott Baldwin yn grac iawn gyda'r detail. Number 7, lad. Gyda'r chwaraewyr yn y lein. Mae'n rhaid chi bod yn gadarn iawn pan chi'n codi'r dyn yn neidio. Mae'n rhaid chi lando'n sgwar. Neu siŵr bod platfform da chi I gallu'r adeiladu oddi ar. Ond ar hyn o bryd, mae Pen-y-bont yn neud swydd Llanymddyfri o rannu amddiffyn ni, lot yn hawsach. Wel, nid am y tro cynta. Pethau mynd o wyth. Mewn ardal. Holl bwysig iddyn nhw. Just ddim wedi gallu creu momentum a dod I pwysau, adeiladu pwysau ar Lanymddyfri. Agos y camgymeriadau maen nhw wedi wneud. Mae'n dangos pa mor bwysig yw'r ardaloedd tyn yma, yr safleoedd gosod. Oedd y lein a'r sgarmau symudol yn gywir yn y hanner cynta dan nhw, a o'n nhw wedi cael sawl cynlyniad da, ennill cicio cosp, gael cais. Ond y tro hyn ar 2 lein yn y dwy ar hugen, a maen nhw wedi bod yn anhaclus iawn sydd wedi gwneud y swydd o amddiffyn tipyn yn haws. Lawr yn ni at Lauren. Nick Hudd sy'n cadw cwmni fi hyfforddwr Llanymddyfri ar yr ystles. Tipyn o folch ar y sgorfwrdd. Pa mor gyfforddus chi'n tymlo fel tîm hyfforddi? Be yw'r asesiad o'r hyn ti wedi gweld mor belled? Dim cweith gyfforddus iawn to. Ni'n gadael nhw'n dod nôl mewn i'r gêm tyma bach a hefyd ar y pryd hyn. So, gobeithio ni chi cael y pêl ar Exeter, ond nhw'n jyst cael kick-osp, so mae'n rhaid ni amddiffyn to hwnna'r. Fe yw negesau'r eilyddion sy'n mynd mlaen ar hyn o bryd I gael y reolaeth na nôl o ystyried mae dyn o fantes gyda chi?
Wel, o'n i'n gobeithio cymryd fantas o'r dyn ychwanegol, ond ar y funud, mae'r sgrym wedi troi tyma bach. Hyd yn hyn, nhw'n un dyn a lawr. Maen nhw'n cael lot o cic y gosb, so gobeithio ni chi cael y gêm nôl nawr a ni chi dod i ffwrdd o'r ardal hyn a mynd nôl mewn i hanner nhw. Nick, diolch yn fawr am damser. Nick yn gywir iawn yna. Oedd wedi bod yn styc yn y 2 ar hugen. Oedd wedi bod dan pwysau yn yr elfen yma. Lads, come here. Both sets here. Wel, na i wedi, mae'r sgrym wedi lladd y gêm. You hold the weight. Don't step back, stay there. Oh, I appreciate that. But you hold the gap, you hold the weight. We'll engage on set. Clear enough? That's fine. Just come and leave us. Yeah. Keep it clean. Let's go. Neges yn glir. Yn rhaid. I Llanymddyfri. Ni'n siŵr bod nhw'n dal y pwysau, bod nhw ddim yn mynd mewn yn rhy gynnar. Mae'n rhaid i'r ddoi sgrym yna yr cydweithio da'i gilydd. A ni'n siŵr bod y sgrym yn digwydd. Achos, fel nes ti sôn, mae'r sgrym wedi lladd y gêm tyma bach. O'r diwedd, sgrym yn weddol gadarn. Defnyddio mae Chris Williams yn neud. Bynel. A Ruther. Bale yn seithi mas. Oedd hi mas. Numbers on the 5. Cam sefyll oedd Llanymddyfri neud. Chris Williams yn gwybod bod dim amser ar ôl i wastraffu yn y gêm yma. Os yna moyn rhywbeth mas oedd hi. Dwylo. Troi mas o'r dacl. Llanymddyfri'n cystadlu. A nhw'n cael y gecos. Un llaw oedd ni. Dwi'n meddwl falle taw Jack Pritchard oedd e. Falle dan bach o bwysau yn y sgrym. Ond war y teg, gwaith amddiffynol da iawn gan eilydd o brop Bentyn o'r Scarles. Jack Pritchard dros y bêl yn gynt nag unrhyw un arall. Ond Pen-y-bont, esgiliau sylfaenol yn dyfe. Ennill y frwydr, ennill y ras i'r ardal y dacl. A maen nhw wedi colli hwnna ac yn cael ei cosbi y bas yn rhy hir o'r dyn oedd yn cario'r bêl. Oedd hi'n dacl da, yn tynnu dde'r llawr yn syth, a hwnna nath creu y cyfle i Jack Pritchard i fynd dros y bêl a ennill y kick-gosb i Llanymddyfri. Okay, let's go. Eilyddio, mwy o eilyddio. Kai Jones yr ifanc, Kai Jones, 18 yw e, gwr o Lambed arno, yn lle gyda Chris Long sydd wedi gadael. A Steffan Jack Jones ar y cae hefyd yn lle Johan Hughes. Twy ifanc yn cael cyfle i Llanymddyfri. A'r hyrddiad yma ni'n da hefyd o'r lain. Ball's available! Bel yn o'i McDonald, tybed os welwn ni Lee Rees heno. No, ball's available! Leave it come! Ball was available! Advantage. Ball was available and you flopped on top of it. Ball was available, I called it and he just dived straight on top. Sa'r gwaith ni wedi sôn am disgybleth Pen-y-bont. Fi'n siŵr bydd Scott Baldwin yn tynnu wallt mas yn rwysredig iawn gyda'i dîmau, achos oedd e'n ddiangen unwaith eto ysgarmau symudol di gael ei adeiladu'n bert iawn gan Llanymddyfri. Y bêl yn ennill, gael ei ennill yn gwt y lein, a wedyn ni'n gweld yr eilydd. Mae'n gwybod yn union be mae'n neud hwnna. Mae'n gwybod yn union, mae'n wedi gyd bod yna. Mae'n sy'n gorwedd ar y bêl. Mae'n anodd iawn i fynd allan o'r dacl yna. Osian Davies o'r dig. Yn glyfar iawn yn cloi mewn yna. Tafliad bach yn bryn, ond mae Llanymddyfri ar bêl. Griff Watkin yng nghanol ca. Newid y chwarae. Wel, nôl ymlaen yw i. Naill tîm na'r llall, falle yn gallu cael gafel yn yr ail hanner yma. Disgybleth. Pen-y-bont i gael nhw lawr a jyst cwyrdeb. Llanymddyfri y tro ni. Ni mewn i'r 10 munud ola. A ni'n gobeithio am bach o rygbi.
Achos mae'r gêm wedi colli siap yn gyfan gwbl. Bydd Eiros ddim yn poeni gormod am ni. Garden goch wedi newid pethach. A Niben eto neidio ar draws y lain. Chris Williams yn mynd â hi. Edrych am Redwyr. George. Mewn i'r 2 ar hugen, maen nhw nawr yn mynd. Harry Olding. Bynel. Derbynydd cyntaf. Torri nôl tu fewn. Edrych am gais pwynt bonus maen nhw'n neud nawr. Owen Arthuril ar y cae. Gwisgo 18. Sgorio'r un o'i ceisiau nhw. Thomas Jevons. Williams. Mae'r bas yna tu ôl odi. Llanymddyfri gallu cael ei dwylo ar y bel. Na di o'r ateb. Ond nôl nawr mae Pen-y-bont yn gorfod mynd. A mynd eto. Gwrtawiad mae yna. Lloyd Wilkins oedd yn cario. Mewn i Griff Evans. Cic gosb i wi. Williams. Fraser Jones ar y cae yn gwisgo 22. Nôl dewn ni. No advantage. Beth gorau gall Pen-y-bont ddisgwyl nawr, yw pwynt bonus mas hyn am sgori 4 cais siwr o fod i fe. Ie, mi'n cael ei mae rai nhw'n mynd amdani nawr, mae rai nhw cwrso y 4 cais na. Ni'n clywed Pen-y-bont yn gofyn sawl gwaith, achos mae disgybleth Llanymddyfri nawr yn dechrau bod yn wallus iawn. Ni'n weld y trosedd eto. Ie. Lloyd Wilkins yn dod nôl fyd, mae'n gret wele. Mae fe wedi bod ar y cylchra, 7 bob ochr. Mae'n chwaraewr hynny'r o dwtodrys pan mae'n gael gwagle a pan mae'n gael bach o le. Tybed os geiffau'r bel, dyna'r cwestiwn. Ochr dywyll, Driscoll i Williams. Williams torri nôl, ond dwi'n gallu tirio. There in goes, goal line dropper. Goal line dropper. Nadi, i drad dros yr yslys. Ddim yn siŵr os gath e'r bel lawr neu byd ond dyw i ddim yn gais. Oedd e'n symudiad digon dechrau. Driscoll. A Williams yn torri nôl. Y dacl yna. Y dacl dda iawn. Osian Davies dwi'n meddwl oedd e. Ail ddechrau o'r llinell gais. Steffan Jack Jones yn neud. Jevons yn cario. Dal yn cwrso. Gwagle mae Pen-y-bont yn un nawr. Bynel. Siap am ddiffynol. Llanymddyfri yn weddol nawr yn setlo. A bach o rygbi yn cael ei chwarae. Zac o Driscoll wedi arwain i dîm. Yn dda heno, ond ddim wedi gweithio mas iddyn nhw. A dyna stori'r gêm, camgymeriad. Ar ôl camgymeriad i Pen-y-bont, y bas ola ddim yn stico. Tafliad yn y lein ddim yn gywir. Eiliadau tyngedfennol ddim wedi mynd o blaid Pen-y-bont. Ar y foment, fel nes i sôn, tyngedfennol. Os byddai bas na wedi bod bach mwy just araf gan y canolwr Ben Bynel. Mae wedi bod yn amlwg iawn o'r teg ar mewn tîm falle sydd wedi bod ar y dro rôl. Mae Ben Bynel mae ymdrechau wedi bod yn amlwg iawn. A oedd y bas falle ola na just yn twtch yn rhy anodd i ddal a ni'n gweld nawr yn mynd ar ochr y sgrym tu ôl i Bropen. Ben Rydd Pen-y-bont. Sgrym i wi. I Llanymddyfri yn nhw sy'n cael ei cosbi. Lee Rees ar y cae yn lle George MacDonald. Gêm dda i'r mewnwr. George MacDonald. Fraser Jones yn mynd am y cornel. Cyflymu pethach bydd rhaid i Pen-y-bont wneud. Time check. Efe, yr eilydd Alex George sy'n brop fel arfer fydd yn taflu mewn. Bydd e wedi bod yn ymarfer wrth gwrs. Cadw'n syml bydden ni'n neud, i'r blaen i Alfie Thomas. Alex George ar bel nôl yn ei ddwylo fe.
Momentum mewn i'r hyrddiad gan Pen-y-bont. Benel mewn e. Gat mewn e hefyd. Nawr maen nhw'n dechrau symud. Ond le mae'r bêl? Dyna'r cwestiwn. Mae ar gael. Mae ar lawr. I Pen-y-bont. Hatheril. I ddwylo ar y bêl. Aros am gymorth. Mae di wedi camgymryd y linell. Nid gwyn chi moyn, ond milyn. Richards yn troi mas o un tacl. Ond y bêl yno. Y broblem nawr i Pen-y-bont. Sy'n chwaraewyr ar y tu fas. Maen nhw'n ôl ar ei trad. O Driscoll, y captain. Y Porthmin yn amddiffyn am ei bywydau. Bod digon o fwlch rhwng y ddau dîm. Dyn nhw ddim eisiau ildio. Benel, pas tu ôl. Ryngipiad oedd hwnna gan Cian Abram. Oedd yna gyfle. Na, dyw i ddim yn garden, dyw i ddim yn ddim byd, dyw i ddim yn gic-gos. Amddiffyn da iawn gan Llanymddyfri. A oedd Cian Abraham di mynd am y bêl na gyda 2 llaw yw'r cwestiwn. Nid yma drwy cynta, dewch i ni gael gweld. O, lwcus ma na, lwcus. Fi'n credu bod e'n weddol lwcus, achos allai un llaw oedd e wedi misty mas amdani. Ie, llaw chwyth. Oedd y siap ymosod tipyn yn well gan Pen-y-bont y tro ni. Gael Ben Benel yn cario yn fflat i'r lein, a wedyn Fraser Jones, yr eilydd maswr, yn gofyn am y bêl yn ddwfwn, yn rhedeg rownd y cornel gyda opsiynau. Yn mynd at y lein, ond yn anffodus. Just y cwyrdeb, falle ddim quite digon da. Tra bod y sgrym yn digwydd. Ar ôl y sgrym, na i ofyn i ti pwy yw seren y gêm a pam. Chris Williams, rhaid i fe fynd y ben i hun. Cael ei ynysu ychydig bach. Jevons na. Olding yn cario. O Driscoll. Owen Hatheril, slybyn arall o bachan. Bêl yn seithi mas. Oeddi Caerdydd yn heiddi, Caerdydd ydi Pen-y-bont yn heiddi, cais arall. A mae Llanymddyfri wedi dwy'n y bêl. Cymryd i amser, pwyll pia, o, maen nhw wedi dwy'n i eto. Jevons. Y bêl i Chris Williams edrych am gais arall y tymor yma, di wedi derbyn cnoc. Araf i godi. Cadw'n dyn nawr, mae Pen-y-bont yn neud wrth edrych am drydydd cais. Maen nhw lawr 14 dyn. Carden goch, ni wedi cael bach o bopeth yn y gêm yma. Di-sharp o ail hanner, oedden ni'n gallu gorffen gyda fflach. Fraser Jones yn cael ei ddal. No hands! No! Leave it! Dim dwylo. Mae'r dyfarnwr yn gofyn am, oedden nhw'n chwarae'r naw, oedden ma nhw. Dyna ma'n yn gyflym, quick, Ifan, ser yn y gêm. Fel arfer mae weddol amlwg falle pwy yw'r ser yn y gêm. Dwi'n teimlo fel mae'r ail hanner mae wedi bod yn anhaclus iawn, yn wedig. Gyda Llanymddyfri, maen nhw heb gael cyfle ar y bêl. Ond i fi, falle ser yn y gêm. Tian Sparrow, y dyn gyda Chris Reef 7 ar ei gefen e. Mae wedi bod yn amlwg iawn yn yr hanner cynta yn cario'r bêl, yn sgoro cais. Yn iwsio dradau, a hefyd mae wedi bod yn llon llaw yn yr ardal dacl, felly ser yn y gêm. Tian Sparrow. Diolch yn fawr i ti, Ifan. Ti'n gallu gwneud y ffordd lawr i ochr y ca gyda Lauren. Yn credu glywes i bod i'w funed fach ar ôl yn y gêm gan Lucas Yendel. Harry Olding mynd â i metr yn bryn. Williams. Thomas Jevons yn edrych am ail gais. Flash fach nôl. A'r cais yn mynd i ddod i'r eilydd. Lloyd Wilkins. Os newn nhw siapo, i falle bydd amser am un bach arall hefyd. Ond ofer fydd i ymdrech i gael 2 bwynt bonus. Benel cymryd un sydyn. Ac os maen nhw'n gwybod bod amser ar ôl i ail ddechrau. Mae'r gêm yn mynd un ffordd i'r Porthmin. Ond mae eisiau un cais arall ar Pen-y-bont i gael pwynt bonus. $20 seconds. 20 eiliad sydd ar ôl.
Dyna be wedodd y dyfarnwr, Lucas Yendel. Buddigoliaeth pwynt bonus yn saff ar hyn o bryd. Faint o fwlch sydd fe, mae rhaid fi edrych wneud y mathematics i, gallen nhw gael 2 bwynt bonus fan hyn. Felly, dyn nhw ddim eisiau ildio dim byd arall. A nhw sy'n cael y gicos. Dyna'r gêm. Galle hon fynd dros yr ystlys ar ôl tapach i'r gêm fod yn farw. Neu oedden nhw moyn mynd am gais arall. Dyna'r cwestiwn, ac os ar hyn o bryd, 6 pwynt gyda Llanymddyfri. Ie, a dyna'r penderfyniad cywir. Y chwiban olaf yn mynd mewn ail hanner aniben tost. Cerdiau melyn, cerdiau coch, y sgrym yn aniben tost. Ond buddigoliaeth gyda 2 bwynt bonus i Lanymddyfri yw i yn y pen draw. Ni wedi cael bach o law, hanner cynta, bywiog iawn. A dyna lle nath y porthmyn ennill y gêm. Sgôr ar hanner o'r 28 i 5. A y gêm yn y bag ar ôl 40 munud. Ond nath Pen-y-bont drwy Ed Howley, naddi i ffordd nôl. Hwna'n gais da. A wedyn cais Cian Abram yn cau pen y mwdwl. Gaethon ni'n cais hwyr i Pen-y-bont, ond ofer fydd i ymdrech nhw. Llanymddyfri ath a hi 2 bwynt bonus yn curo Pen-y-bont o 35 i 17. Ail hanner rwystredig falle'r 2 dîm, ond fydd Llanymddyfri yn poeni dim am hynny achos maen nhw wedi neidio i frig y tabl. Buddigoliaeth, pwynt bonus yn eu codi nhw uwchben Glynebwy. Pen-y-bont felly yn aros yn y 7fed safle, ond fel chi'n gweld, 6 pwynt yn unig yn gwahanu'r trydydd tîm ar 9fed. A dyma chi gemer penwythnos, felly Aberafan yn croesawu Rygbi Gogledd Cymru 8fed yn erbyn 9fed, Abertawe adre yn erbyn Cwins Caerfyrddin, 5fed yn erbyn 6fed, Caerdydd yn erbyn Pontypool, tîm Tom Hancock a wedyn Casnewydd. Dal i fod yn edrych am y buddigoliaeth cyntaf, Pencampwyr presennol yn croesawu Glynebwy. A dyma beth sydd i ddod dros yr wythnos nesaf. Eich y bwyntiau Super Rygbi Cymru di llun ar YouTube. Nos Fawrth am 10 o'r gloch, cyfle i weld eich y bwyntiau ar S4C Click yn bod ni yn neud y daith i Parc Pontypool, lle fyddan nhw'n croesawu Aberafan nos Iau nesaf am 6:45. Wel, o ystyried am y nifer o fuddugoliaethau Llanymddyfri hyd yn hyn wedi bod yn rhai agos ambell 1 munud olaf, hynny llawer mwy gyfforddus ar y sgorfwrdd, Tom. Pa mor fodlon fydd y tîm hyfforddi gyda'r perfformiad? Ie, fi'n credu mae digon o brofiad gyda'r tîm hyfforddi i ddeall bod dim pob gêm yn gallu bod yn un sydd yn rwyddi edrych arno. Mae'n dymor hir. Mae'n dymor hir, a fi'n credu just y pwyntiau. Fi'n credu bydd elfennau o'r perfformiad hanner cyntaf, bydd tîm hyfforddi Llanymddyfri'n hapus iawn gyda, a wrth gwrs 6 pwynt wastad yn rhywbeth i drysori. Ti jyst yn awyddus i dadansoddi'r hanner cyntaf. Ti fan llawer mwy bywiog falle na'r ail hanner yn y diwedd. Ie, yn anffodus oedd eitha anodd falle i wylio'r ail hanner na, o ddim lot i ddigwydd, fi'n credu with gormod o gamgymeriadau gyda'r 2 dîm, a nhw wedi gwely'n anodd iawn i gallu creu unrhyw fath o momentum mynd dros y llinell fantes na, wedyn gael yr olwyr mewn i'r gêm. O foment falle wedi Llanymddyfri'n dechrau mynd ar y drod flaen, byddai'r bel yn cael ei gollwng, ond o ran safbwynt Pen-y-bont, bydd nhw'n siomedig iawn falle bod nhw heb gael y 4 cais, achos o'n nhw wedi cael hen ddigon o gyfleoedd yn dwy ar hugen Llanymddyfri, ond yn methu manteisio arno. Yn wedi falle gyda'r sgarmes symudol yn gweithio yn yr hanner cynta, o'n nhw ddim wedi cael yr un fath o gorychafiaeth a canlyniad yn yr sgarmes symudol yn yr ail hanner, felly yn credu bydd Scott Baldwin yn hynod o rwystredig. A Euros Evans yn fodlon iawn gyda perfformiad 1 dîm, dwi'n meddwl. Tian Sparrow, wnaethon ni sôn amdano fe cyn y gêm, wedi colli cyfnod hir o dymor llynedd gyda salwch. Faint o argraff nath e greu yn y tîm mas na, Tom? Ie, bles i weld y mas yn chwarae ac yn cystadlu.
Mae wedi bod yn sal iawn dros y 2 flynedd diwethaf i fod yn onest. So i weld hyd yn oed yn cystadlu'r lefel am ond i gael ser yn y gêm a chwarae'n dda. Gyda nath gyfrannu yn eitha sylweddol i bob agwedd a chwarae. Nid yn unig y ceisiau. Na bod ti yn fyledwy fi'n credu bydd e bach yn rwystredig gyda cwpl o wallau sgil yn yr ail hanner ond ar draws popeth yn credu bydd e'n hapus iawn gyda safon y perfformiad. Dwi'n meddwl na, ni'n clywed can y dyn ei hun sy'n siarad ar Rhys. Ie, fi wedi bod yn trio gryndo beth o'n nhw'n gweud yn siarad dan o ti yn Sparrow yn wneud. Wel, na i ofyn i fe hun, 2 gais i ti no? Joyous di mas na? Ie, oedd e'n gêm dda iawn, ti'n bod, chwarae teg i Pen-y-bont, nhw'n dod mas yn galed iawn, ond ples i'r boys, ti'n bod, cael y result na. Corfforol oedd hi'n edrych ar brydiau hefyd, ti'n bod nhw'n taflu popeth ato chi? Ie, oedd e'n corfforol iawn, ti'n bod, cwpl o peli yn mynd lawr, o'n nhw'n bwrw'n galed, ond eto chwarae teg i'r boys, ti'n bod, just dal mewn na, dwy ffwrdd gyda'r pwyntiau. Jack, o'r mas na enno? Ie, o'r iawn. Dwylo fi'n o'r iawn. Buddigoliaeth gyda 2 bwynt bonus i chi. Faint o waith oedd eich chi enno? Ie, lot o waith. Credu hanner cyntaf ni ddod mas gyda'r gwynt, a y boys yn chwarae, yn yr ail hanner bach mwy scrappy, ond fel ti'n gweud, just place bod y boys gallu aros mewn a dod i ffwrdd gyda'r win. Mae'r 2 o chi yn dod o carfan y Scarlett, chi'n dod lan i warech rygbi yn Llanymddyfri. Sio mae hwnna'n gweithio? Ie, so ni sy'n cael anfod fydd yn pryd ni'n chwarae Scarlett, ond mae cyfle really dda i ni fi'n credu, dysgu off y boys hun a just cael bach o game time, so ni'n gallu cadw o'n datblygu. A beth am y gystadleuaeth Super Rygbi Cymru, ni wedi cael gemau ffantastig. Oedd e'n gret yn yr hanner cynta hyn o, nath hi'n ddi-siap, ond beth i ti'n neud o'r gystadleuaeth yma? Ie, fi'n credu mae'n cystadleuaeth really dda, mae'n un o'r cystadleuaeth yna bod unrhyw un gallu curo unrhyw un ar y moment, fel ni'n gweld bod Swansea wedi curo nhw pob couple wythnos yn ôl, so fi'n credu, fi'n really joio chwarae yna, credu mae'n cystadleuaeth dda. A ti yn o'i orffen gyda ti seren y gêm, o ti'n meddwl o ti'n haeddi fe? Sa'n siŵr am hwnna, ti'n bod, oedd cwpl o'r boys yn chwarae'n dda iawn, so fi'n credu hwnna'n questionable, ond ti'n bod, eto, perfformio gwych yn y boys. Wel, yna, Ifan Phillips, ti arno potel bach o rhywbeth iddo fe. Diolch yn fawr, boys. Diolch. Wel, falle newn ni ofyn i Owen Hughes os mae'n heiddi fe, newydd ymuno a ni wrth ymwyr cae. Llomgychiadau i ddechrau, ond ni wedi bod yn siarad am Chian Sparrow a'r cymeriad mae wedi dangos i ddod nôl o salwch mor ddifrifol. Pa mor hapus mae'n eich chi fel garfan i weld mynd mas na perfformio fel nath e heno? Ie, mae fe'n gwych. O'n i'n gwybod, gyda y ranbarth oedd enw fe'n dod lan yn eitha aml a wedyn i gweld yn neud y cam nesaf ware gyda'r seniors a mae'n neud yn wych. Corfforol mae'n dyblygu fyd achos gath e'r salwch a wedyn mae'n dod nôl a ti'n gweld y heddi'n hedfa mewn i tackles a mae'n dyfodol disglair dy fe. Oedd yr ail hanner na digon rwysredig, fi'n siŵr i chi gyda chi ddim lot o bel, ond mynd at hanner cynta, o'n i'n meddwl chi'n gweud patrymau pert y tu ôl, a fforddwch chi yn treal bwydo Pen-y-bont i ddod allan o'r llinell, a oedd e'n rhywbeth wnaethon ni sôn yn amddiffynol, o'n nhw'n dieddol o seithi mas, o hwnna'n rhywbeth wnaethon chi trafod yn ystod yr wythnos? Do, ie. Yn ymwedig hanner amser, ni chi gweld yn nhw'n dod â lot o cyflymder off y llinell, so fel Tommy'n dod off asgell fel reder eitha hi, fel wedi oedi tyma bach, so oedd hwnna'n bwysig. Ie, dechreu'n off yn rili dda, cadw pel yn dda, wedyn second half bach yn rwystredig gyda'r pel o'n i'n cael. Y gwynt yma bach mewn i ni fyd, ail hanner, so tiriogaeth yn eitha tuffi mynd allan o'r hanner, ond bles gyda 6 pwynt ar y diwedd. A chi'n eistedd ar frig y tabl, treian o'r gyngrair wedi mynd, neu tymor arferol wedi mynd yn barod. Tymlo nawr fel bod momentum tu ôl eich cefnau? Ie, fel wnaethon ni blwyddyn diwetha, really, oedd dechreuon ni eitha wael, a wedyn dechreuon ni pigo lan fel dros Nadolig mewn i'r blwyddyn newydd. A mae'n credu yn y gyngrair fel ma fe nawr, mae eisiau momentum yn mynd mewn i'r blwyddyn newydd, achos welwn ni cas newydd ar ôl Nadolig blwyddyn diwetha, a nhw jyst ar roll. So fi'n credu mae'n bwysig bod ni'n oedi amser i redio yna yn dda, achos mae pawb yn y play-off, so dyna'r beth bwysig. Ie, lot i ddod, lot i ddigwydd eto dros y misoedd nesaf. Ioan, diolch yn fawr am dy gwmni di na'n fynd o'r mic. Ceri dwymo, mae wedi oeri fan hyn ar Fanc Eglwys, ond draw ni nawr at Rhys Williams sy'n cael mwy o gwmni. Ie, Ben Bynel dy fi nawr, y canolwr Pen-y-bont.
Ben, y bas ola ddim yn stico yno, chi'n cael digon o bel, ond beth chi'n neud e fe, dyna'r broblem. Yeah, a couple of 50-50s ddim wedi mynd our way, ond ti'n gwybod yn y hanner o'r cyntaf, credu nhw wedi sgorio 3 cais off, kicks in behind, ni ddim di mynd i'r pil yn gyntaf, a wedyn, same gyda ni'n bendo nhw ar y line, a wedyn, pas olaf, mae jyst yn mynd i'r llawr. Beth sy'n goffo newid i chi? Ti'n gwybod, mae wastad yn gêm anodd pryd ni'n mynd lan yn, mae nhw'n ail yn y lig. Ni wedi cael dechrau araf i'r tymor, ond dwi'n credu bydd yn dod. Fel ti'n dweud, just couple of passes yn stico, ni'n 2 cais lan yn y 10 munud gyntaf, a mae jyst yn switcho. Gret Ben, diolch am dy amser yno, cer i gadw'n dwym. Na i droi at y brif hyfforddwr fan hyn. Scott, another frustrating night for you. We've talked in the past about you've got to get out of the blocks quicker, but you were 14 points, you're right behind the pump again. Yeah, it's something we need to fix, and maybe it's potentially a warm-up, I don't really know. But it's costing us, and if you look at the first 20 minutes and the score at the end, it probably reflects it. I thought there was a lot of pressure in the second half. We must have had 10 penalties in their 22 and nothing comes of it. I think the biggest thing for me, and it's been in my gut for a while, and probably tonight was the straw that broke the camel's back, is if this league's going to grow, there's 46 players on there tonight of really high quality. We need to sort the other 3 need to be at that level, because there's on Monday mornings, or tomorrow will probably be Friday, you'll have 25, 30 things which were missed, and look, we're all human, we expect mistakes, but yeah, I'm probably going to leave it there now, but I want to be crystal clear, that is not the reason we lost the game, and Llandovery were fully deserving of the result. That does not go away from that, but if we want this league to get to where it has the ability to get to, because there's quality in this league, we need to be better. You could argue, of course, that this is the place for referees to develop and grow, and young referees to develop as well, but decisions didn't go your way. There were a couple of big decisions there that will be looked at again, and they changed the game. I don't think I don't think they changed the outcome of the game, but I think there is multiple really big moments in that, and 100% it's about development. It's about development for players, coaches and officials. But it can't keep happening. We had the same conversations last year, we're having the same conversations this year. I think the quality of on-field rugby is getting higher. This year's higher than last year, and we've got to keep pulling it up. But yeah, probably enough said on that. What about the red card? I'm still going to talk about officiating a little bit. You might have heard what he said, people at home did, and rugby is a game for everybody. The explanation was it was a homophobic slur, but there might have been something a little bit lost in translation. It all came out in the wash. Yeah, look, I haven't spoken to Mark. Mark went in the change rooms, I've stayed out, so I'll have to have that conversation with him now and see where we are. But yeah, I couldn't comment on that because I don't know what was said. I know what is interpreted. We'll have to just wait and see. Let's get back to rugby then. What's next? What are you going to go back? You don't have to go back to the drawing board. I spoke to Ben about it. It's those key moments, those one passes. Yeah, I think so. It's about not getting frustrated or not getting bored. Look, our kick-off, first kick-off of the game, we drop, we build after that and get back into our system. But we do 3 really good defensive phases, and then we just do something off cuff, which is a feel thing. And look, that's a coaching thing. We need to help develop how they feel in those moments and understand why they're making those decisions, and that's on us as coaches. Also, we have to be better at scanning from a defensive point of view, and we need to be more clinical when we have the ball. Like, we encourage the boys to play an expansive brand of rugby, but with that comes duty of care to respect the ball and understand when it's on to offload, when we want to go to edges, and when we need to be direct. We also, set piece needs to improve, especially in that goal zone. In the 22, we need to be more effective. We had multiple opportunities, and again, I thought Llandovery defended really well there. But we need to be better. We need to be going into those entry zones and coming away with points as clinic. It's at any level of the game. Scott Baldwin, always a pleasure. Plenty to work on. Look forward to talking to you again. Thank you. Cheers.
Ie, hyfforddwr emosiynol, braidd yn rhwystredig, Scott Baldwin fyna. Newn ni ddechrau gyda'r carden coch ifan, achos falle bod dyfarnwr ifanc, falle yn heddi bach o glod am gwneud penderfyniad mor amlwg, cyflym, benderfynol, a does dim amheuaeth am y peth, does dim lle am iaith homophobic yn y gêm yma. Ie, war y teg i'r dyfarnwr yn y cyfnod hynny. Oedd wedi gwneud y penifed cywir, oedd ddim goffod ail meddwl am y peth. Wedodd y fe'n syth, drech bydd Mark yn hynod o siomedig dainan bod wedi gweud hynny, ond o'n i'n gweld y rwystredigaeth gyda Scott fyna, a fel nes i sôn, sim lle yn siwt beth yn y gêm, a son i'n moyn gweld felly oedd e'n hollol heddiannol o'r carden coch. Scott yn amlwg yn cwyno am safon y dyfarnu, fel un o gyd hyfforddwyr Scott yn y gyngor, Tom, wyt ti'n cytuno? Wel, mae Scott yn emosiynol fyna ac yn rwystredig ar ddiwedd y perfformiad. Fi'n credu be wedyn yw bydd pawb yn elwa os mae safon y chwarae, y fforddi a hefyd y dyfarnu yn y safon yma'n gwella. Beth wedai dros y dyfarnwyr yw mae hyfforddwyr i gyd yn cael gweld yn eitha yn hollol transparent, sy'n gwybod beth yw'r gair, ond ni'n gallu gweld beth yw proses dadansoddi'r dyfarnwyr, so pan bydd Lucas Yendel yn cael ei ddadansoddi na'r gan y tîm hyfforddi o'r dyfarnwyr, byddwn ni fel hyfforddwyr yn cael gweld yr adborth mae fe'n cael, mae hwnna'n proses hollol ddwy ffordd, so maen nhw yn cael ei hyfforddi hefyd, a os oes camgymeriadau yn digwydd yma, maen nhw'n yn cael adborth a maen nhw'n gallu gwella arno. Felly ar un llaw oedd Scott yn bwniadu'r safon, ond ar y llaw arall oedd e'n glir yn gweud doedd e ddim yn esgus, a llawer o gamgymeriadau esgeil ystod yng ngêm Pen-y-bont heno. Ie, mae'n un peth i falle edrych ar yr hyn chi methu reoli, ond ar diwedd y dydd o sawl peth yn gêm Pen-y-bont o'n nhw yn gallu reoli. Oedd ei disgyblaeth nhw'n wael, falle o ddim. Ni'n gweld camgymeriad fyna gan Luke Price yn cico'r bêl yn syth at Ben Evan Hill, a hefyd yn arwain lan at cais Llanymddyfri. Oedd y camgymeriadau yn pentyru, a oedd y disgyblaeth yn sicr o ran Pen-y-bont yn warthus y pronawn yma ar diwedd y dydd pam chi ar y trod ôl a chi'n neud y camgymeriadau dir yma. Sim lot o beth chi yn enwedig yn erbyn tîm o safon Llanymddyfri. A wnaethon ni cael clywed o'r Scott yn gweud bod nhw wedi cael cyfleoedd dir yn y dwy ar hugen yn yr ail hanner yna. Dim diffyg cyfle oedd e, ond diffyg cwyrdeb, falle diffyg falle dealltwriaeth yn ei rôl nhw pan mae'n dod i sefyllfaoedd, a mae hwnna i gyd o lan o safbwynt y chwaraewyr, felly mae rai nhw teclus o lan ar hynny hefyd. Un ar Lanymddyfri i orffen, Tom, nes i sôn am ei gêm gyflawn cyn y gêm. Pa mor agos o'n nhw heno i nhw yn chwarae, cant y cant? O ystyried, maen nhw yn gyn-pencampwyr, maen nhw'n edrych nes di alw nhw'n ffefrynnau cyn y gêm. Os mwy i ddod eto gan y tîm yma? Os, mae yna. Beth sy'n bwysig i ddeall hefyd yw faint o foes ifanc oedd ar y car diwedd y gêm yn yr ail hanner, gath e'n ffratio, gath e'n wallus, ond sy'n edrych ar faint o dim capiau newydd, ond bechgyn 18, 19, 20 mlwydd ddod oedd gan Llanymddyfri. Mae lot o brofiad gyda nhw i ddod nôl mewn i'r garfan, so mae lot fwy gyda nhw i ddod yn hwyrach yn y tymor pan fydden nhw'n ffindo rhythm a'r cydbwysedd yn ei chwarae nhw. A hwnna'n bwynt pwysig yn dyw, lot o Voice Academy wedi dysgu hynna, wedi dysgu sut yw i reoli gêm mewn amodau gwahanol. Ond dyna ni o Fanc yr Eglwys, digon i ddod i chi ar S4C dros y penwythnos. Pêl-drod sy'n mynd ar sylw disadol Met Caerdydd yn erbyn y Flint, cyfle i weld Jess Fishlock yn chwarae gêm ola yn erbyn Awstralia yn y Crys Coch dros Gymru. Marathon y Ryri wedyn i chi. Nos Sul am 7 o'r gloch cyn sgorio yn dychwelyd gyda uchafbwyntiau'r penwythnos am 10 o'r gloch nos Lun. Digon o rygbi i'ch diddannu chi hefyd ar S4C, cyfle Gaerdydd, benni bloc cynta, tymor pencampwriaeth rygbi unedig, gyda fuddugoliaeth yn erbyn Caeredin. Gêm ddarbu mawr yn Rodney Parade, y dreigiau yn croesawu'r gweilch, cyfle i ail-weld y gêm na di Sul. Uchafbwyntiau Super Rygbi Cymru i chi nos Fawrth am 10 o'r gloch, a ni yn teithio i Barc Pontypool, lle maen nhw'n croesawu Aberafan nos Iau nesaf ar gyfer ein gêm fyw.
Ifan, diolch yn fawr. Tom, diolch yn fawr. Edrych ymlaen i weld ti ochr arall y ffens wythnos nesaf. Ond dyna ni de, Llanymddyfri nôl ar frig y tabl. Nôl yn eistedd uwch ben Glynebwy a Sparrow a'r Porthmyn wedi cael y gorau o'r cigfrain heno. Diolch am eich cwmni.